te fi mero fiona te sidi fa pena on fa sofia ima to le nganga o le tua fa longo le dei o le ua a mai tatou fanga i Samoa ia ua fa longo foi tangata lai tu ma fu anga fanga ia ni fa longo foi nei tu po le ase fina ngalo o fiona te sidi e widia e sidi na fa mo fa pele e mato sidi tatou fa tatou foi nei le aso nei le aso le lofa ia o le pio le aso le tu o le launga patele ia po Malaysia le si tu le we si tu ro ala fa pa una mela we nei FFC de tuai we ta we le ma pele fai male sunga ya NU ia o le tu langa le na mato va ai to le fa to sina lai tu wa fai me le pe le fiona te mai ta pa le mia na ata le sipito e tu le ato le lato sui le sipito fa pele e mene de fai se pero fiona te siri tu disipito ai tu sa mai disipito wa mene e ade le nganga na fesidi e le se fatto sina e ta un mede ro fiona te siri ya e ma vai foi i toenga fatto sina e fai foi le lai tu moi tau te i e foi le mafau pe iei i nisi winga le masa ni ai ese ai o le tulanga tonu le ua e tau enu e o lo simta ke ia wa fa de tonu le internet ia ka do fale te sit ia nga fesili ya melea fa de tonu lo mo internet e o lo simta ke ia wa fa de tonu le internet ia ka ia on sai mai le malo le tunu o se toi nga fesili ya melea fa de tonu lo mo internet Vai le malo le tunu o se toi tam fai atu tato fatata no anga i Samoa ia e do foi che le lava fe o fe ia le se ko ka se mai ata ta norte sa ma wa e foi nei ko nga fatata no anga i wa ke ia o so se le video pe ya pe le se ata no adungo le ia nga mo le meta no atu tu no le ata to ina ale lo fa nga leftus le ai nge mai fiwa ka pe lef kusi arbo nge ba le fkus le fkus yo me mo ni ana tato e fiwa le va ma ya ti ato roa do mo mai ia to e di una le video ia ta no ale mo mai le ata le sipito ele mo mai le ata lo fiona te sili ata noa e flip nga kongwa ia ia faftai ia fa wa sa no anga se o lo de te me te sa no mai al ese no internet te le lopo ata noa po sesio no fa penana o so faita to te mi ta to noa ia le fa wa sa no anga no fiona te sili ole taufia o le valvana le nei na tasia le me mawai se fa un le lei so ia le avo il fatosina le fai fatosina tu ia tangata e fai sa lotto la nei filfilinga ma dia la na o ia male atua e musu nga lilo ma ue pe na fa pe e ta ofine me fatosina i leo faitala inga pipelo ma dia da kola ia tu petelo le avatu pe amalo male faioni tala le aiva ma fa le ngai ia le si vai ma ue pe na fa pe e tu pe tanga te fai la to fai unga sa mala mi ton
Ona whatuata tō mawai lea. O le whenga malo. Tau sawa al musmusunga lilo le ngā ia. O le tulanga le nā. Il matou teimi. Ma kua wha sā. Ia le wha ngā tupe. Maria la. Ai petai. Ia foi tu matatou. Wanga i whanua. I whai ai mo meo. Ona whatula whono foi lea. Le tula whono sao ala lea nei. Olo le teime ta puni ai. I le telo vai aso ai le io i le whainga palota. Sa los whakosinga. Sa te pena ino le mea ai. Sa ni tupe tue ave i sui. O whamasinonga la ia na whaitaru ai. Ino umal palota. Ua mako fiue. Vatul mta upune sa whaitu whangatupe. Maria la. Sa whaitu whangatupe. Whamaunia. Ai saule unga. Ea. Motanga. O le whalavlewe te lea la na le wei e o mai nei ala. E le whaatula whanua le tanga. O ronga wenga la. E ma whaianga mōri au tangata mapa uai. E tu langa o ni tupe wa ave. E whaianga patotina. A o le mepu sili ni tāua. O le vaai al whaamasinonga. E tuto tasi ilan whaiunga. Maria. O le mewhona na whainga tāle ua nei. E mecha le whaonga masini. Wa kia ia o koe e whaoso aku. E whaisa ngā ruenga le kaimila ngei. E uia. O leo ua mara malama le leitangata. I le meingo o le kau whaavalea. Maria la. Kau whaavalea I lunga forfolanga. O lea ia I le matou whaamoe moe. Ina ia manatua e tangata le nā mea. Maria la. A o tu la le fast. E whai la ko kufanga kupepe o masong iai. Ia. Al tu lalo I o tatou tangata palota. A vakuaka li le perkupe. Oi. Ai fai pela fai unga. I le mea te tonu o le vaenga e te manu iai. Maria la. Ai o le tulanga le na i le mele le o sui e tau whaasise. Le la ua au mai lau tō le fsi. I o le me whaina sa whai e la tō. Au fie mata ia na ta ua mai. Ia. O te taufi. O le vaenga le fast. E ai longa mo moe tangata. Oi. Moi le. Ai longa mo moe le mafo fau. O le meleanga ma le meleanga e mau ai le bangu malo. Maria la. Na le pauala le matou wha moe moe. O le talo I le atua e musu musuina I latou e manao I se malo e le whai me whapito. Maria la. Maria la. E manao I se whainga malo latou te le tau whaavalea ina tangata. Maria la. E manao I se malo a whailo folfolanga ia tau se sia folfolanga. Moi le. Manao I se malo ele avil fa mo ia latou company
ma fatua la to business ia ia pepe ai business isi Mali. ua leva ona fai o le te lei o le tulaga leo ua iai i le mele o le fai mea faapito Moi le. ma le manatu i folava o le tagata ia iā te ia ae le vaai le tulaga lo tele ia o mataupu umana e leo ni mataupu e fai e sufaiga malo e me fai ona faapeo sufaiga malo lelei Mali. I. o le matua na o le inosia ma le vevesi le mea tulaʻi mai ai ia o lau tali atu lenā Malo. Malo sa no le fionga te sili walang langa fo i se manatu o sili atu o no se tasi fo yo sui tau ba o le SSHG ia wa fanga o le malie wa vai atu le atu mai tai pale mia o le atu nu ia wa tu malai tu asa manatu fo ia ka vinga mai ku lunga ia le an ma fo e dona batu te sili ya sa mau ia le wa fa wa tu te sili do fionga te sili ia o me umana o le atu lava i lau fionga ma le pati ia lo to sila fia ia nganga o nei meo whatosina. La tato me i mai lau fionga te siri, tato me i mai lisi fui mta au ponga honga, so te kau kia. Wa ia fanga ia lua, o se, o fanga ia ngā wako, o lal wha moe moe fanga ia pe kau sila fia lau fionga te siri, wha mole mole. e manatua foʻi o le liere o safai le latou ma ona uso safai le latou ami e lima i fana o le tulaga lenā o le maofa ai le ia se taofi ona o le lea i o se kofā i le mingiska ma te tala whanane, te tala leisene. Mali e la. O le nganga o komisina uma o le leo talu na mato tulai mai. I le pui o le file mua le atunu. Ka fiofi le sona umi o whana e unoa ma se mafuanga te tau. Mali. Mali e lau. Mafuanga e masani o na mo umi ai whana. O le pui ngā mei o pa povi. Mike. Talo fai. Ya malo lava le sa i malo se tata watu no. Ya fai lava motu mai ia le fatatal no angai. Samoa e uile ia se to tam fai tasi tata video ali ai loa a fitusi loa ma le motu so. Sorry, ka o kia ngai meu. Ya. Ya lau toi mo mai ata noa. Aro fai de pokalam. Ya. Fa warsa nanga no fionga te siri. O le situ. I. Ele yesa le sene o fai. Neise le se. I. Al sili pe fa pe fena mai. Maria la. I. O lo matou mama. Tu se mal tu la fon. E esale le sene o le pata wino fa. Ai pe o tau fai au mai lalo. O le sene o lato o isi la to pisi si la fai. I. E au mai pana nai na. Le lala na lae e tau fiai. Ala o matau o lea e bafuai o tau. O le mea makau kia. O se kai momoange o mai e se uka whaka. I. Ai au mai le balele. I. O ka whanga umai au mai e le kampania iai. E whatau. Au mai e le waalalo. I.
al sili le tu bua ala me wa mai le vale longa winga o yai se fa mo fa va ve va be e fa tino yai fa ma fa nai ma kwa ma wa ngi ko nga winga o fa yel malo Ma dia la. o le si tu e la ki la kali ile e fa mai e re vai fa al mo kwa la ki ya mo me bisigi vai ngofanga e tau stanga te matua e se po fa e loai o na fuafua le te tau ma le te tau o se whatau ngai whai. Ma dia. A o le tu pito mawa. O le ai pui a tau mwhai ia leo tu iti tia whana. A o le tu lai mai ia lea minsta manga o makua salalau me kele whana. O le salalau me kele whana. E tupu e whala me lapi. Ma dia la. Lele o lo tam whain malo Amerika e ka fofi. Ka fofi ia whana. Wa kere ngau ia tangata ai maisi tamaiti a onga o ta whana. O le mela le sa tam whifo ia e le mato whainga malo. Ka fofi o whana. Ma ave ai le whiau. I la tō umia whana. E le ingi la sene. Wa solu la whango. Ai a au mai uma whafo mai whanga le i o. I le kaimi ka pula a o le whakanganga le wawa. O le a mori o malo. Ma o sala. E o ngo o le whanpuipui. E le alanga ke le whanga koe au mai. Ale mele wa kupume. Ole makua makaukia. Ole mele wa fai e lauri. Ole ala nga ole e maku ke la ngai pel mkapuke. Ole maku fa kwanga le pale pia. E ka kau on ko kilo meia. Ma dia la. Ola makia leo. Mo ina le. Mo kwa la makia leo. Kulanga fa lave o leo ai mo boia. Ma o leo fo. E ongo mangu ai fa. Ma o leo mo kele fa lave. Bo afo leo kwa fia. Mo ina le. Ole koe ngā ko whara le wali ali pai. Ia le matotu alalo. I le malo i pale bia. Sina toi whaisa toi unga i le mtau pulea. Ai ka ofi whanga. Mai le whao ngā e le mingiskale o whatoanga. E leo se tangata e whatotua ina. Mo ina le. Mingiskale a. Or makua ming sky le fa ko koi dia la. na kau nga so ese male kamo fanga Mo ina le. o lo o mangingo fionga tatoli o le ka mo le Peru e ko masoya ya le Peru Ma dia la. la ula fa tuanga ele minsta Poi fa foi uma fanga, ave leo fanga. Mo ina le. Ma awang pa ya sa ulo change. Ola fa kwanga fo nga min ska leo. Ya. Ole le si tu fa ngata. Ole ai fo le. Lo mai ta i mai fa fo. Mo ina le. Le fongo le a min ka yo malo.
e le o ko e ngef walu le kala I. a mo le ko sa le musa mo o le mo ia o le ko sa le musa mo mai e le kulanga le o kulai pe ke mi ke o kala fa solo a kofanga I. e lua fongo ke kele ia e ka kia mai luma. Mai ongo ko e suia fongo ngā o mo meo ma manu ia sa ka mwhai e uka ko mātalo. Moi. Lua ku ngai le kala. Le la amalanga mai ia le kupo ke kangia. O mai ma pale mia umba ise malo. E pei fa ke me keme le va ai. Ale pale mia mal kapeneta e le pui pui ngau sanga le mu. Moi ni le. Ai mai se le va ainga i mo meo o le pui pui ngau fanga. La walu kala. E o al pui pui ngā wa ave ese i al pui pui ngā. Moi ni le. Ma dia la. Ai le mfai. Onga mfai onga whape mai se si. Ua le ai se trafika auri o ko iai. Moi ni le. O le mea mo ia. Ua le se pui pui ngā ko iai a Samoa. Moi ni le. Mai e le mga ku whakau waa ia malonge. O la ko kai kai nei la o mai. Ma dia. Moi ni le. Ai o mai o sala lau solo fanga. O sala lau solo fanga i le kele. E au mai e skaka piko siri o ngā le kaliko nguinga. Se ka ngaka ua mawa ai a Samoa mon me o le pepelo ma le kau whaasise ma le tūlanga o le kau whaavalea. Ma Moi dia ni la. le. Wānu whawharakala. Koe mwhai koe ka whiawhia le mea ngā. Moi A ni le. whakaua ai a whia me. Ia tūlanga le mā kou ke ko i pēa longo masipau. Makau kia le mea lea le whai le kapinata. O le kofo au la kou ma ave ia la kou le pawa. Ma dia la. Ave ia la kou le pawa. E whai ai le whai unga sise, whai ai le whai unga sorkula fongo. Ka ko ke le mo mia e ngi winga whapea. Ka ko ke le mo mia se whenga malo. Whakupu vevesi. Le o vevesi ai. Te uso. Le mo mia se whenga malo la ke whakupu se wheika ngai va uso. Ma dia la. I. Ya. Ba mako ku lalo nga leo nga. Ole yai, ole ku ngai. Ma dia la. E ave pea e ale mako ku lalo. E fiwe ka fiofi mai mako. Moi la. E le vai on ka fia mako. E le anga ole malosio. Ole fe au. E o mai a e mako. E le whakingonga mako kiuke. Sa mako kaukoa. E le mwhai ai o mako whaaya. Ingi me leanga o whai mai. Ai mako ngungu. Ia, o le kali aku nga. Malo. Malo le sauno manino no fionga te sidi o whaafonga fo ia tupu mai e o le atunu o a lalam papa au so se tue fia le nei lau langi. Whamalo le msa. Ma to te loe le whaingo fia lau ngalvenga lo fia nei le ngai o tato malo. Ia e tusai fo i matulanga o lo o te tupu mai. Mike. Toe whale tonu mai fo tato internet ai nu.
Ya. Da ngiri me ona faiat. I. Ai malo lava le on sai mai le mamalu se tātou atunu. Tai fo i le wha amalosi mai ma. Wha fonga mai ia o tau mwhai. Tātal no atu fo i tātou tai sidi i me o lo tupu. Ia ngau. Ngau ka ngaka ai vale ai o le fast nie. I oso mai lunga ma. Lave tala mai le ro peto e whana iai. I whana la uli se si o lato a inga sei. Vai ane wha fonga mai. I. Pio tūlanga nei ai nu. Ia tātou lava ia. Lava pele un sai ia. Mo fo ile un sai. Le usau no le fionga le tai sidi. Ia si tūlanga panga. Ia. Se tūlanga panga tia o lo whapenau ia tātou atunu temine e o lava I whanga tau tia. Ai natu whaptai tele lava I lau fionga le te sili mo le taliina ma le tātou sili. O mam lama foi. Tu atu lava le whātua tuanga I lau fionga me se foi le tuo le HRPP. Ia sau matu manatu e le mwhaina na ave le whamsinonga le mtau pula o fionga te sili. Le mwhaina na ave le stoutangi ia e o tūlanga lawa I nei ia wa lava mei e mato tai tonu e te tawana e se whana nei me ani wa tolo te ua tuai. Whaia ma o pe iai matou noanga. Ia. Pe a matou mai foi I le tūlanga le iai. I. Ia mukua uminga karunga ave le matou tausanga. I. I unga lea na whate ai maua. I. E waku malisu kārsanga I le tulafono lea ua tawhia I maua. I. Au tō whalongolongo mai. O lea e whai makorokoro. Ma lia lava. Koe ngā mea whai whape e wawei ngā ngāua koe markofisi o. Ea, o le foi ua whangaioi le tūlanga e le morianga o la auri. I. E kusa I marako kua inga le whangaia ianga au mai. Ma whai mai e 4 milionga ngā aru. E mako whangau. I. E ave whaskola sipi 4 milionga ia ngā aru. I le avenga mo e konga whiki. I. O lea la. Wa foi wa anu foi malangam ka au ko lea u whangaioi. I. Ia. Ale tulanga na ke lea maka au puia mapipanga o e whai. I. Ia. Pangalea. E whai si wai mai foi e whamsnoga. I. O le foi o le afwa ua makang whangasolo le whamsnoga. Al pleskenge foi e kusa o le vesenga o ia e la wala lea nga whaiai e fia me. I. E o foi nga awala o le makua palapala. I. Ia. E pawala le mea e suru whangaiai. O mako o le whamasinoga. I. Te vanga o koe foi aku le HRPP ko. O ile A le. whakamwhaino lea nga kilo le HRPP a wala. E whasao o mai menge. O ile le. Malo. Ia, o le mo malama la le mtaupu, ia tu atu pe lava lo walu lava I ngā solonga, ia o le on sai lava. Ia e o taurusi e full confesio, ia ai maro lava le on sai, pe le on sai e yopu. O le tūlanga la nena wa ia nei mo. Le o whawhiawhiaina le mamaru le tunu. E le o maro lo ai, sa whapea la ngata I lo I. E le ai, e le o mawhain tau tu whaua ia le sunga e laudi. E whauau pea ia tūlanga nei, pe o whanga le o tātou taranoa e nei. Ia e whai asina la I titi te le o le rii le. Te mea kua la o kala lea. O le masalo o le mea lea. Mo sasi ai le fast. I. E peia nga iaiso lako mangako. E mako ke le whaia
ia le mele u whaingei. I. E ia nga heso la ku mangaku. O le arua ka kou kulanga masang. O le alama le te me pio pio la kou ki whaia. I. Ale aka ku walua le mele o le whamangalo. Moi. E ia la kou ke le i kari konguinga. O le vaenga le ngi. Nga o nga ulai mai au se mea e whale kong mako moria lo i whamsino. Moi le le. E ia sa iai so la ko mga kue alo alua e mako ke le moria. Maria la. Moi. O le ka ua la le kule alanga o meia sa masangin ka kusawai e wa vea le vāwhia loloa. O whainga malo ia so tuana. I runga lava o winga whasamboa o le whamangalo. Moi le le. O whai male mo whaiaini morianga. Ma vea e ia mesi se tei ongi mea o stua kalia. E whai pēr e ui lava o lai ele pio. O lea la. Ele mkwa ese al mele wa ye kai mil ngai. Moi le le. O la maku liuliua kwa kasu le malo. I mea inga ia mea ie whare ko. Inga ia whasau inga ai le kaku whainga malo tu mga. Maria da. Mai lu ke leo ngi whare ko ngā kule mai. O lea maku ke pala malamba le lei. Ele unga o mea ie whainga ele whasu. O mea malaya ele kaku kungu. Ele ungi mea le lei ai. Maria la. A makau mai voi la ele mele pisai le Creek Market. I. E ongo la vea le malo pe a moria le Creek Market. Moi le le. E leanga o Creek Market. O kampangi le la ko ke loa. E a i kampangi o mai. Ma osi le ki se maua mai le la. E se kau piko kau mo fie. Maria da. O ngakala e ngā mawai kupere IPC. Ai kau ngo fie mo le tunu. Moi le le. E makuale mala malama la auli ma olo. E le mele ai e a fo e kau kala iai. Moi le le. Ma leo te maka waki. O lea ngā ngā i lalo i. Le ave o kampang, le ave o le laisenge. I resi kampangi o lea ua le awa iai. O operate. Al kampangi mo levang fai bea. Ma le rile o olo. Moi le le. Longa winga. E pala fo le ngā mea iai kua ngā. Moi le le. O le mela lea e au mai pea. E olo malmalo. E leanga le kampangi. E lea o ngā ngā i kua ngā le mea ele lea. Maria la. Lesi me ele lea. E kakau ngau pea e tial mal Creek Market. E ongo mo real Creek Market. O koe wha popo koe leo isi kupe alu ma mau. Moi le le. Maro. O le mea lai ngei le IPC. Ua makua le ai ma se le ngi le ai se mea koe mairi le afila i ngei fianga. I. Wa koe te kia male pele pe mai afila. O nga pong salole o nga waka ofi. Le mele o le fai masiaki afi koe fafou. I. O le se ngā mea o koe fai au. Oh, sorry. Ngā singa ka mai whale kongu ala o afi ngā. O nga pong salole fasolo a kor kako. Lea e o nga sila fia. O le 5% o le kako. O le kako malo su whaare kitse. O le ai whai ma whao ngā ia fia suau. I. Ia.
Ana kalia kuranga. Malo na. Ia, o lea ua whaafonga le malo le tunu ule mkau kia. Ia e malo na vai. O lau kaurongolongo mai lava o malama ai mātou nei whafo. E singa kamai mea na waka kere e se mawhanga. La se whalongonga lau whionga te siri. Ngā sau lava o whanga nge wa ke iawa ve se leo ia ngā pui oe. O le kulanga fo ia ngā meilunga le malo e. Ia leo e mai whinga le. Awa ke iawa ve se whapo se. O lau o whionga se kulanga pefe. Ma le si mea, ala mo le whai rola sau ami. Wa le wa kawa ai aku. Whai se ami. Ia la se sa wanga lo o whionga kai siri wa le popole aku mākou ngei. Ia e pupuinga mo oi a wale mai o kala sa o kongo pare benga ngeke. E lore me. E aile si fe au matua wak. Tau ia kia au le lua fe suiva. O ngā lua kurola ea nako whila. A wakua isi fo i aposkolo o le kalisia, le lako e kalisia. A ngisi lo aposkolo, o le makua fasta. A kule le mako whila ia o pale bia, whai mai kalale. Ane whai au. Toi o le makua kele o mangu whelelei whe ai e whelelei a e orunga. O meo vultures. O lewa o ngā lako fia ai oe. Maria la. Ai aua e ke popole. E le mawhai. Le mawhai. E mangu whi au ia, e mangu whi ai ia. Ka pia oe. Le o le pui oe. Maria la. Ia, arakali a kuranga. Malo. Apa i, kukua. A Paulo, Pe a kako au male a kua oi se whasan kau mai. Maria la. Ia, o. Ia, arakali a kuranga. O mawhauwhaunga lava le rofa atu. Ia, mai maupen whapea e umana e sau noa ia na e. Lele me roi vane dine Australia wai moe pui e oe ia. A tūlanga rei nei, ia, le nganga lava nai ta māmati nā mātua e. Whai do atu pēr te siri. Pede whaisinga ngā ami mo ngei ken. Ia, po tūlanga na, ia, lewa sau noa, a au are tua. I le ia se manu lele, le anga lele dunga e. Ia, whea ia, lau ofisa i petesa. Ia, o lea ua mato whanongolongo atu le roadshow lea. Ia, o lea ua ave nunga mo meo ua pewa mātele, ua le whaingfolfolanga fuinai, a pewa mātele mo insure. Mo e mamai. Ia, ua ta mawhauwhau ifo. Ia, insure e whai mo meo le atunu atoa. Ia lala insure o ai leo insure le tunu i whanga ia. Nā se sanuanga lawa o whionga te sili, ai tuna i me insure umatangata umai le nā se tu mano. O le mkau purunga. Wa whakele o ngā whai eisu e suenga. Leo se mkau pufou. Moi. O le mea wa kupu. Machi le kaimiri ngei. O le kele insua ngei. Wa mkua mawa e le mele o yai. O le makua kaunga ka. Maria. E kaimiri ngei. Ai a ele mai. Ano mkua mawa ko le insua. E sili aku le mele fai kaimiri ngei. Ngai lole insua. Paua le mea. O i unga le malo, au le fai me whapiko. Ia lava.
O le mele mo mia. O le sa o whainga o whai unga. Ale malo i kaka mamai. E mo mia le fsoswan. Ave esel whai me whapiko. Maria lava. Ia, o ka le ma wai leo. O ronga winga o isi ngā kupeat. Mo i de Pe ia se me kaungo pie. Mo i de A o le foi ele o ka umaya pe fia. A se me foi le kongi mai. Le ngai whainga kā le paroka. Le wa ngofo. Kongi mai o le a o kongi el malo ia mo meo o kongi o whaiao. A o ngai kua. Ai le ka umaya pe fia. Pe fia se lau milionga. E fai o le lea i o ngi kupe e kongi ai le milionga le. A le voko e fai isi folfolanga. A o mai se pake ki o ia. La koe fai foi isi folfolanga i runga ko isi folfolanga. O la ufau kuanga i le malo. A oro e me kau kupe. Maria ia. Koe whaia ko folfolanga. Lea ua iloi i. E kou ua ilo uma ua koe a skaba i moa ke le iloa le mo le o le afo i o le kau whaamalea. Whaia folfolanga kau whaamalea. Malo. Leo whaafonga wa tani fori fisiri lea mato visenga. E fisiri visenga ainu. Whaleo ito fisiri la fionga te teisiri. Mano whaftai la fionga te teisiri mo tato po kalame neitu la le fiafi. O le fisiri e whaasanga tonu anga i le minstale o ngā luenga i whafo. Ona o lea na maila ni whaasala launga i whaapea. O le a whaasala le se fulu lima ia tangata ia na o whaamahalosi. A o tau fia ai e le fionga i le sui pale mia ia toi malanga i whafo i ngā luenga i whafo. Ia e whaasala le se fulu lima le nā tangata na o malesi. O le ato e aru, o le asu e le whaasala le asu e le malo i le kampani le ana o ieina i o tātou tangata. Na o le fia i ala ma o whapea. O le ai asa i mawhau ifo le minsta lea. O tangata whai ngā luenga whaavaitaimia na tongi e le whaalele le ana na malanga i fono lo na fat. O tangata whai ngā luenga fo i whaavaitaimia na tatongia lo na au mauai ma ai askuri mia i New Zealand. Se saunoa ngā lau fionga i letu ranga. Okay lo. Ke lo kai minge lai u lai ia ngampangi lai o. Fa peai fa male ole minskale kala mo me. O me kupe ka lai o. Ole ala ke au. Mo ine dei. Ole ai masaka ko fe au. Ila fai fa ko anga ngai. Maria la. E ala onga kau o mai sa mango ia kako. Langa fai ka le kubla ka fa ko mi sila. Ai ai mase prisi ki so ango foi fo fasa. Ala batala. Ole ala fe ole me mo. Ele me fai ngai fasa la fu ele sa wa ya. E ke pule a koe ele fai whako anga i usi. Mo ine dei. Fai ngofia ngao la kala o bai si kaka mai. Wa aka ngia le vai mai kele. Maria la. O biskai. Ele aia mase pisi ngisi e ala ia i fuo yo. Mo ine dei. Tem kwa maka kele ngai mea. Ala aka ngia koe whafore. Le mawa e whawasi i le whainei. Mano, ia, me siri lewa tari rau whionga te siri ma o le tari moni lavani nā. Ia tate o whafoita ita, ia auru tā whenga o selfitia vai singano. Ia ala tau e whaia i tūna whapenea o tau walea atoa ai le tunu atoa.
Ya mese lava ni usila lo tele mamaru le tunu o lo alala papa au ai whapea o mama whau o tangata tono le motofono o Palemene Samoa e de ai o le mawhau tūtasi lava nā o le sunga i le ia le tinu ia la se atu ia matou fesiri se sau noa lava o lea lava te whaamamnama ia ai e le mawhai na tu ua le fesiri lea o lo whai pea o lo whai pea le mea lea sau noa pea tamai tai Palemia o tālofa tātou atunui ai tālafu. Ia ai tālafu. A lewa o mana e sau noa, whapea, lau sau noanga, a taruna ai tānafu, taruna ai atinai. E lewa tutu mai atinai, wato te tongi atinai, ia ai tālafu. A lea lava e whai lava le nei mea, a lea se sila lau a whionga tete sili. O se tau whaaba lea e le nei mea, o le lea i sisi mea anga iai. E tau hana e se me alo iai. E mo sina whaitai tainga. A whai ai tai le aso. Le tālafu len whai ai malai valele. Ia ua lor koe whio ai valele. O la e ftosangi le malai valele ia. Il kongi ngora i kalafu. Ai sa sidia kulanga kele. Pega le ngofo fua ka ofil valele. Ma ai man kuafo. La foi vai Palemia se pea que eu ma fale mai ai. Ia wa wole si tali. Na sau nole na usili le fionga professor ia afualo le son nafi. E na tali mai afualo mena ta ole. Na usili lea. O lea langa mai tamai tai Palemia ai tālafu mo voi whamana mai afualo whamana mai lau fionga tete sidi. E na tali mai le fionga professor. Mena ta o polkiki no brain i longo winga. O le kangawhai polkiki de eso na mawhau. Ia, o lea lau atari lau fionga tete sidi. Wa le sisi me alo ai. Ia. Fia leo tātou, au ni o tātou pole, a toi tāna noa mai foi le fionga tamai tai Palemia i ai tālafu. Ia o tātou i loa, wa le sisi me alo ai. Ia, o tu mau pēr, ia, sa no marau fionga. E mea tala ele mela. Ia. Il fontanga le na fai. Fontanga fai o il Palemene. Ona nga ia ilole fai le fai la palota. Salo e mana tua le atunu ia le tula e mai o fie mea mai lan fusili ia tia. O le aso ta ofi. E so swani a mai fafo. Pe tu mau pea. Ia. O foi o te. No le leva no matou ngalu e tono il capinetta. Ta mona tu leva il marmla ma e fie me. Ia. O la utali ia. E le ai ma se so swani e mautinoa e tu mau pea. E ma fai ona sui tai au. Ma kipi moku le so swani. E le toi maia. Moi. E ai le taimina o whasirisila i nai. Palawa i tele. E le tau sanga na au mai ai le so swani. Ale faltupe o lalang. E so swani a Samoa whiololo ale. Le so swani siria male. 10 miliona tala Amerika. A te tonu ana. O le whatala noina e a umar malo saina. Te lato so swani il fale leo dato mla valele. A fale ia e fatal passes. Ai mai se ia awala ia e so tai mai ai le valele.
i le fale whaatari pases. Ona, o ta mai tele la, o le whatupe o la. A kipi ai loa le se leni le la au mai. I. Wa uma o na polofolo mai. E whatupe le paketi o tau sanga lea na soa. Wa le ngatala ina tipi le sosani mai. Le World Bank. Wa kipi uma ya ma. Sosani mai New Zealand ma Australia. I. E le la na avelo o le tusi. Ma whamatala lo iai ia moso suenga na whaia Samoa. Ma tupe maua, ma tupe atu. Tupe mama. E mau mai la tina elea. I. Ora watulole tilo iela to tangata poto whapto. E mai lole la to tusi whamalu. Ma whape mai. E whamalia tu fo. Ai o leo mato maua le suenga na whai. Ia malela to te talatu ia le sele ni tawhia. I. O le winga le whamutalaka. E ese le iaga le leo wone o Samoa. Mo ine de. Ai ngā e sipa. O whale tonu ia i whainga ke whaia. Wa tangi ai. Wa e so na whao ngā tupe e au mai. I. Ipi mokua ia ngā male. So swani. O le winga lana o lau tala lena ave tali e fia me. E makua lea ia si mau ki ngoa. O le whao wina o so swani ni me whafu. Mo ine le. E mawhai a kipi so skaimi. Lona wenga. O le mena ta ua i paramia. O le vai ko koa i ngā la kupe i e mau. Ia a wā le whao winga pēr. O porokeki a lang whenga malo. I. Malo. Aya ayo tu nanga na mawhawhawina le tamai tai palimia. Na iau na plan fo ia wā fo i le tama whainga mai fo i o le. Tu lai mo le foi. Ia a le wā tangia iai. Wa mana mana mai le tunu. Ia sa oile whionga professor ia fualo. Mo meo porokiki. Ele aini whai ai. Ia, tata se atu lo whionga le. Te si. I. O le tina tūlanga tau. O le me whapea. E le ai a se malo. E whaawau i angi mea. Ai vai mai. E whai pēr mo mea winga so a whai. I. Dia la. O mea la ia e kupunge. E pe mo kwale ia ma se mal malama. O miska ia la ke whaia koe ngai unga ia. I. Ana e manga. Pe ona fisiri fia me. E ki ngā lama whai me pio pio e kafe mai ale. Sua sosu malbeka. I. E le whapena na whai a tupe. Mai o ai so ses. E koma so kulasa ka ngaka mai ki ngai ngai. E iau karo. E vai a kua ua masangi no mbeo le ola ngoa. Ola whalangolango. Ke le koe wha ua winga lo e se sosoang. Mo i le. Ia, pe o le tūnanga lea le ma te whetūtuna i lawa mai nu u. Ia po awhesiri e tu atu. Ia o awhesiri mo riswa i aso. Le le tata no atu lawa. Iwa maa nei a lawa tātou whaatata noanga. Ona le tūlanga lewe nei. Ia, ma ne fwoi ma te whetu whaai ma le whionga fwoi le taitai o le tautua le aso nafi. O le mea moni aia, warei se tupe to le fua. Ia, pe la tātou anga ia tu roa. O whaatu mawina pēa ne mele te sau no so ai. A whailo e toi fwoi atu le HRPP te tonu. Toi wha sao ma me uma nei. Toi whaatu langa le tātou mālo pēna sau ai. O tu mau pēne nā mei lo mafo whaulo whionga te siri. Ma whaamamlama mai le tinu e whaalo te lina i tapu aina. E le mawhai on koe fo i aku se whainga malo. Mo.
ma se fa moe e fa ua upea ia se ma ia i whainga wha vai a mafu ai o leanga le malo Ma dia la. e le mwhai o wha ua wipa Mo i le. mai o le mea kupu i le afi se lau ka lua ma le afi se lau ka koru inga ua koe fo iaku le inga ua waku le chapi pie whai au kwa le se kupe koru le masipa o mako whaia le whaiva o le whewai ma asiasi e afo official ambassador o malo sila Australia ai whai ui o Switzerland ma whaiai mato fontanga ai o whaamatala ina i le lalolangi i o la tūsui o lea ua whataopo i a fuafuanga mamaua le malo toi whale le iei ana tupe toi whale le iei ngā luenga tangata o i ngā koe kakala men whai koa wau kapi pungi o lengi loans koe au paia ta ofi mo fsosoangi au mai le awa o vai a koa o ngoanga ia e ka kou le belga longa winga a koe fo iaku whenga palor ni ko o le kua ke le ngā luenga koe whai wal ngā luenga fo i koe whai e koe o koe whiawa whakarangoa ma malo e koe re-establish i le confidence i le tatou malo mo na te ta o mea nge o kaukala kwai o mea nga kukupu mo i le ma o a o nga savaria le ala mo i le ma ko wo ma official so leo o mai ngei o le ngā lurue ai na ki ngai o le kukupe mo i le o isi o malini ia ma o ro le whenga tāla melani o le o karango aku o ke malamalama i mea sa kau whai ia il malo a le o karango i ngaka i le malamalama i se mea kasi Ma dia la. mo i le ma no ia ona o le tūlanga lo i nei a vea le tele ne mau mea te iu whawaiwai ai lo whionga te siri a le whaafonga atu i le tupu mai e lo langolango ina le HRPP lo malosi pea lo tantonunga to e fo e tolo tonu ia e le uma whai aso le li i peo na e saunua pea tato tatanoa ia o leo tato se e atu i tūlanga le wei nei te lo leo no fuilo le vaa o lainga sa balasi te leo mea te saunua ai o le asi no to e whamatu lava e winga e le to e aso nai mua le whainga pārota roi nei fia whaafonga fuili atu nuu o monta tanoa ma le talenga i a sa mau le asi si mea e te loa e tau no mana malama ai le au pārota lo whionga te siri na o tō whaafonga e le whamoe fo i sui o se tangata ua matua lana tō wha ma dia da ia mai te le matu whamoemoenga e le palota sa mau ua levan tautua tautua e kalesia tautua e lona ainga tautua le lu o lo mata yai ia o tō matua fo upo masaniela tunu o le loa le soifua o le tangata o le telefo le nalo nei loa ma dia da ia le na tele al matu fa moe le manuia o le tamwhainga o lo fai le nei po i tamau le o levan tautua il malo ya tinae
te le fo ina na tinai ia mai mo mia fo ia to ina matua sa wai le fa tua fa matua Maria da. le vai nga fa up fai le se to ina te akono fa mo ina Maria da. e la fo e kalesia ia mai na to te sila fia ia na sa wanga VUP. Le mo me le ata de mo me lo sifonga. No fo te sidi fa wo pe ya. Le ua maua ia do te maua mai. Ia na sa wanga e matu le tangata fo i Bitavale. Malia lava. Se tangata e loto maulalo. Ia le tangata fo i fia no langa. E o ina yo nei ainga. E le o lango ina ia. Ai alu akan kalau ia mataltali e. O lo fo il mele nei o le palota. Ai alu lo il palota e le no fili. Malia lava. E le se teita ia. Mo ile dei. Ai ku sape o yo ainga ke vai a quelle paloka ia oe. Alu pe kalkalako. Malia da. Ia. Awai. O nei meu porkiki. E umati. A tu maua ainga lato. Mo ile dei. Maua ma poponga ainga ma fala me fai. Ia ma upo ale tu o le uso ia so uma. O yo bo ia so uma. Le uso otro ano ia so vale. Mo ile dei. E lem fai una vesea le monio le na ala ngau. Malia lava. Maro. Ya, o le wa fa fonga de tunu ya wa uma to fo ya mato sidi na fa tulanga mo ne ya fiafi pa o me yai ya o so sa no nga mo mo ya tele sa no mo e mo le to fo le nga fia mo fa tai o mo to sa moving le tour te mai tai mo to sunga nu ya ma tupu mai e le tunu sunga fa te nga lo fa fonga mo ta to pokalame o mo le to fa tai tele la fa mo le to la fiona te sit ya ai sa no mai lo sa no nga mo ia po le ase tulaga o i fo le tatou maropu o le mea ua paasolosolo tu aitua ma e faamavae mai ia le tatou mafutaga i lau fioga tetesili Ia. O le avo le talanoaga fo le nia fiafi. E le mawhaia ona whaumala upu au te leo iai. ia saunoa ia E pāu a le mea lo nau iai le vai whai le nei ma mātou. Se o toi whafo i o le tātou o tunu i le tō fi le mūna iai. malia tafa Ma le mawhutanga mawhana a mea neo ainga. malia tafa Tātou tau whai ngā lue me ese le mea o le loto le ngai. malia tafa Le masani e Samoa. Whamarurua tu fo ia e la tau. Le o ngatasi o la tau fo i finangalo mo mātou malatu. mo i le lei Le o se tau mwhai i whaleanga i laus. O le tulanga le na o le mātou mwhai ave le tualalo. mo i le lei Le vai mātou te ilo le malosi o le mātou tualalo. mo i le lei Paualo le malosi o talia a le talia. E ona paua. mo i le lei Ai o le songa umane mea. mo i le lei E le o mātou tangata tatupu vivesi. Mo lātou e ngafa i le foi vaenga malangolagoina. Ia, e le o se situ, mo i le lei paua le tūlanga o le tau mwhai aua tātou te whavalea ina o tātou tangata. malia O tafa le ngāra ngai mea. O le whavalea risa mo. mo i le lei Me tau tātou whaia. Tātou umane ua iai tō whinga whaipule. Tātou ngā lurue mo tātou uso a tangata.
Maria da. Ai le o le tau fai whatupu atiri le vevesi. O le nā ua maua mai. Moi ni le. Atu lava whautua ngai watu. O le whamama venga lea i le malo. Whamama venga fo i o tātou tangata. Moi ni le. O le tutu. Ia mal whamoe o le susuru mai le nganga o le atua. Whamara malama ye o le malama. Ia le nganga tono o le matunga luenga o le itua ngai. Moi ni le. O le tu whawhia ngai mal malo. Ia mawatu fo isa mato tua lalo. Moi ni le. Ia ai le uayal mato manatu e whamanuia fo il malo. Tai da. Matua i pale mia man kapelenta. Ia male la fo i tu ia whamanui mai fo utou ia i matou. Moi ni le. Fo i tu kitara aiai. Ia o ngai o puinga ngā luenga whapenei. Moi ni le. O le whamautu i no se bau. Ia fia i fo i malata. Moi ni le. Ia whamanui mai le atu e le nei po. Ia whaftai lau whionga te sili, ia nāua tauanunga i lau saunuanga i le wharuaina fo i lau saunuanga i le whafungaanga le atunu, o le nganga le whamonianga, ia mua pēa toa pere tai i lau whionga, ia wā fo ia le taurumanga o le anga i atu te whainga pārota, ne temi whātou whātou i le atunu, soi fo ia lau whionga le te sili. Soi fua ia. Tos funu mana whami nute o na tāle o le itu lai fitu, sini au se tālia, ia nā o tau whaafonga, i le tātou whatata noanga poka lame ma le whionga le taita isili pei o na masani ai mai ia mai se vi ingo le atua mo le mai se pese mo le fo ia lo faanga mo le tātou taita isili. O te whaatarofa atu i le paia o loutu malo pele o le vai mangotolu. I o paia whaaleanga nuu mo usā whaatala lei. Turou lava. O au, o sa mau, le atinganga e ono, so tamari, timani sa mau. Wa o filifili, o te fia tautua mo oe. I le nei vai taimi, i lu i tau ma whaingetā. A wā ua tātou mo o mia se mapusanga. O lau filifilinga e te manui ai. O lau filifilinga fo'i e te polonga ai. Ua langona le leo le atunuu. O le oi ma le tomumu i le taungatā o le soifuanga. A o ai ea a sulu i ai. Tautua nā lau palota. Aua ne i whaasaseina oe i folanga ma le sua mali o upu. Ai ia e manatu i le lumana i manuia o lou a inga o lau whanau ma whanau a lau whanau. Pālota ma le poto. Pālota mo le sui ua loa lana tautua i tutono le tu malo e ala i le kalesia nuu ma a inga. Pālota mo sa mau le atinganga e ono soli tamalii ti mani sa mau, mo le nafoa o le tu malo o vai maunga e tolu. Ia whamanuia le atua i lau pālota. Au ana tau tai lava
tau a o le ava mamatau i le matai sautu i la e pasa i le leo manui ana e o oi le whaavavau. Yesua mana whawafa a whetai ua whaamalo i la upuna whaasoa wa mali e mata wa mali e o le loto. Toe ono minute ona tale o le itulai fitu isini au te talia. Ia, malo lava le mafuta mai le mamalo se tātou atunu. Tai foi ia, e foi nisi tātou fesili e le ifa leuina foi le tātou tai sili ia, o le foi vai aso ia tātou le foi vai aso ia toi fai foi ia tātou whatatanoanga ia mawha leo ai foi telo fesili. Ia ai mori whaftai tele mo i lātou umalava o e wanga lei mai fōi, tātou whai ngā mea alofa, so ani fōi tele o whamasinoha lo whianga i ai, le whionga li tai sili, ia tu le epa, ia whapea fōi le mā tātou waianga whai le HRPP, ia o le aso luas fuluwalu e whaangatai nei fōi lea whai ngā mea alofa, ia o taupo ia Miti Edwards e tasi le awhi tāla, a ngelu mai melepone e tasi le awhi tāla, o pulasi mauala e lima se lau tāla. Vui Nikola Wofo, ia whapea fo i malwhaltua ia moli lima se lau tāla. Whaltua ia Julia Moli e lua se lau tāla. Solomona e tasi se lau tāla. Sunga ia to alima pope, ma le awhionga ia whai ainoa e lua se lau tāla. Paula Banks e lua se lau tāla. Mose ulai o tatonu pe ia o aloia e tina matua ia sekolatika. E lua se lau tāla, a lofi pōle patu u e tasi se lau tāla. Ia whapea fo i le whetalainga ia moe malo Tito, Tanielu Tito i whapea fo i ma le tausi e tasi se lau tāla, mori whaaftai tele lava mo i lātou whatau nuu mai fo i o lātou, tutu mai fo i o lātou tau au. Ia nei fo i vai aso e ala tātou whai ngā mea lofa, ia mori ai le lava upu, mori toa i whaaftai tele, Tau foi ia awa foi le pole tātou e le whai se mea mo nei masina ia. O isi foi o nei foi wha moe moe. Ia o lumana i pea le tele o wha masinonga pe foi ona tau whaafonga i nei mau whana. Ia whai ola i titi o le alo la uli e ana whana. Ia ai, le alawa foi tātou te iloa foi nei atu nuu tau te no foi.
Ia ai o le saunga le mu lava mona ia tatou ainga I Samoa. O se mea mua fo ile o te whanongo I aita itaua. Tele wale tala fia ngai fo I whanongo longo. Ia ale ele fia mai alango lango ale a fo I tu. Ia talo sia awane ito e pale whanala I se o tau ainga. Ma ono wha manu ali ai ia pe ono ave ese ai fo I male. So I fua ia ono olo lango wha vale ai mea valea. Mea naita o lo tele wha vale valea. Talua ile wa mafuta mai tato company ma lo sel DTSA fitalenga le fonga mua le vai maunga tau wha montalo talenga ia tuna I matia lau tau wha fotua Samoa talenga ia wa elua lau tau wha fiu fitalenga le ava mua ai ole auta mtau o tato DTSA ia walfa ala wilua ina o lan company ia awala ese e ono wha manu ia inai tato watunuu ia mese fo I mātou oe o lo nofo ma ya tu papa awati ya tunu mama mali tele lava onisi fa manianga ya wa lava si tatou watunu I Samoa ole asa unua lava ia I fitalenga ia mutalo ai fatalo fatua nei tura tonu le te fiti I malai vale le fiti ya malo le malanga manuia ai fatalo fatua I fo nei tura le fiafi malo lava le soifua manuia mutalo ya malo le soifua manuia I la opsiona tau sala Na usunga e wai nuu. Na tufo ile o mai o na ipai lau kola le. Wai o lfa fonga nga si o tātou tunu. Ia e le ngā whiwhia ma le ngā whaafutai le o mawho nei awanua tātou tu whaasoa I lunga le ea. Ia tu sai fo I mal tātou pukalami masani. Ai mu moi ona mātou whaatalo whātou pai o si o tātou tunu. Ia pai e lawa I ainga mo lātou tamatama fo I mo lātou wainga. E so ngā pule matu mua I tu au ma lātou wainga I le tai ma le wao whonti. Ia whape foile tātou motu sai a sua manwai whanua. Ko mai tu langi sa ole misale au mua I tu au mala taua ma lau niu sai lua. Ia whape foile le motu sa waia au watu tō ma li whatoi. Ia upulawa le I lau nā mtasi. Ia wata ma no tele o sa mwhai ngā se o tātou tunu. Ia manatu lai no nuatu I whatini tau sala. Ia amatu wale tu whai o lau whai ngā luenga. O lau whai ngā luenga tutofi o lo whaapalele malu so te pata whai taulanga. Ia te tono ko yo le nei aso ma le wha moi. Le fo mai na tole ni o le kua oi. Ia ma tau whatalo whatu lua wase lua. Ia ele nei te mo tepi la usionga tapa au whasina tupu la usionga to le foa. Ia me se fu le leo sini au stadi. Ia ma le ranga whalo. Alo to le foa ma. Pawhetai a mutalo. Sau noa inu. Ia, o le ua whaafonga le maru le tunu, ia le ua whaalewa tu le sunga. Wa ua whate ia I la uwala au atu le te I fiti. A me sili na ta ua whenera la uwala au atu. Le ngata le na te ndai le mara vale le fiti. Ia, le ala ua vai atu nufoa lea e fiti. Lungo winga pesa e tō whai wa toli o tato wa. Ia, ai manatu fo ia le whaafonga le maru le tunu. Ia, ata te le o le tapo kalame, te le no sili atu I lau whetalenga muta le po wā mai tātou whale o vai maunga. Ia, a wā mai e le siso manga nā mana wale le fiti nei teimi mutalo? Ia, la ne tau noanga ma pai o le whaponga anga siu tātou tunu. O le wha ele elewa nei tau no mani mātou a mai a pia. Ia, o le ala e transit I toi titiko to e tasi le I tula. Ia, o na mātou tu wā tu le o le malanga. Ia, e malanga tufo I Palu lau se mātou ainga I LA, I Amerika. Ia ale tu el malo le sunga toina, le sunga ia Andy, Sale Avasa, ia te autoina I Los Angeles. Ia o se tasi fo o lupe whaalele se mātou no I Waiala. Ia nisi se mātou ainga sa tukai no. Ia o se tasi fo o soyo a telelon sa o le tātou o kapi, ia me se fo ia palewai maunga. Alena o vai aso la le nei le ia lera po malanga ai au tātou whalewai monga tola po whaia sinti monga le aso ia whaia sinti monga le aso paule me o tala pia ia ole io e meli na o mai lava ia so I po meli lo po mai ia o tele la nisi o le meli no filo ia na e mo di melanga fia melanga fa tai pa mai esel mana ia so tātou tunu ia e se foi la le ia le ia ma le matanga o fio lau pono al vai monga ia mai pia al vai monga le ai sa vali ia mata la ki monga le matanga
ele tai ai o i pula uli ia ua la ona fia ia mau foi na se le ni mala fa lo I maro lava e de ngatana na e lewa e sa no fa funga le maro le tunu ya de tu fo maro e de sunga fo i de fai au ya anti leva sa ya o te masani le ya i le fai au a pina le ya multalo ia ya e de ngato ia se tangata tauta ua te le aua a vaiala i la kapi ia la a se tangata fo ina ea mai ai le aua vaiala ya anti leva sa masino uso ya solomona ya ole nei auso ia ta alo mai lesi le aua mota ia ia ta alo atu endi i le aua tatou i vaiala ia ftoa tava ai se auso mea tau le uso a fina le tu ofe ia a o te me fetau vi ai au ia o nuu ia pito nuu ia lua le mai maunga so le peia le se auso e kai kai mai e sono mona ai leo uma le ori e leo uma nei auso tauta ua ia le la wai u 45 au ia le sunga ia endi te le lopo wa mai ia ta mo sono mona ia fa mai se la vale le tu le tina ma no fa alo ia me se fo ia a inga tato vai ela se le ia au te lo foi uma tua for so fua a mutalo pa mata le asa matua endi la vai ia pe o le aua a te kule mutua ia pe fa pa tau tolia ma a fia i te leo ma sanga soltino ia o le na fia ma le nga fa tai ia o me eu foi le ia nei tau sanga e ngalue ai ma ia wa pe o la tau ai i Amerika ia Mexico ia le sunga le to ina ia liki ia pe o la tau ia sa so intele ia me se ai ia le tulanga voi le fa ma po ina le no malo ne tu ia ma tu voi la ia e pe ole me va le mo muale tau ia ia ni se e tau atu o e pa le ton ia pe ia o sunga le fa ngalo nga ia mo ele le ia ma pu ia te pe ko ia le mele sa tu ku mai nei ia Hastings ma nei pia ma tulanga voi le lo longa ia la te roile wa fi ai nei pa nau ia uso ma nai tamai sa fi ai le ana le sa o nga lu fa vai te ia e tu ai la fa nga buena pe le sunga va que nga subita ia male a rotu nai o le role nai ma pu te fa pe na voi la ia le sunga toina ia enti la sa ia wa ma tu ko ia el rotu lonta mo ina e pe wa misilu ale ia pa wanga si mo mo e se au loto la tala tai fo ia e va pe ngale ia e to te le ala malo le tunu pa so mal ia ma si fo ia te le so swadi ia te ma le sa una ia le ngata ia tu mo sa ia me si ko ia ia tu te no mangaio wa nga ia le ngona ia ti fi el teléfono sa o le uso ia to se tama ko le sunga to inga malanga fa lo malo i ngate na o te mafau fau pe ona e le faina ve se ia te au sunga ia endi mano no so ia mona ona tu langa le mutaro te dol vai te milena e ma losi an ma tu mo moina ma fai la so ia na lava e poko ko pulanga ma mo moia nga mega post office ia sa matua mai ia le nu le mota fa angi soro ma ko ngal mang fa wo mai a tole le no le ngata le tupulanga a wo mai a matina ma alo light ya o mai a to e ma to ai ngala veta machine wa na pe le pora na e tonwa endi le vale a pia pak ratu lo oia ya mota o le mele fe lo tala ina ua longo tala la ma to nei manga fa o la to e sauli si ateka mo ka ia wa vai la mutalo le te mantua masalo pe se meole a te auto se meole fitse full endi kimi ngai po la kalaka fo ile meole leo mai o leo ia a mesala ngu ye lo mo ta ama vaial ia ma to dieta lo vaiala a fia ya ta to pito nei ta lo mo ta ia fia a ko kwa o halu ngai o i o fanga di mai bas o le mela watupu ta mai e le sunga li leo ya endi le sabalinga mo ta amata mesina au ama kwa isa oni lava mato te tali maro
o se makua i kaua ngā kai kaua le atupu. Ia ai so solo mai loa male. Ma le kāwale leo leo. E mai lai ati walu ma. Ia me se fo ia endi ma. Ia o mai a ka fiku kū lava ia mo ta. Koe kikia o mai luman mato whalea. La a maka ngā whitau winga wālo. La lafi me ukuma koe kua ko ngā wāo winga ia so ia. O le a halu solo maa o rifon mako ami koe mo ka a. Ia. O ma koe plan na wan mako whitau winga na e mai fo leaka. Ka ofi leo leo ngai numa kongu ari o man mga wha. O wha pia, e se lea lofa o le tua i le whare vai maunga. Ia, o pe nei ai longa wau lia mei nisi ia le nā mea. A lau kera i kiki. Sa o ka moe fo ia uia mau ala la popo ai. O ke le mga o kuma maingan mako pikongu. Ia wau ke ia le wala au o kulo ki ngā su e oki au pole o ki ngā. A ke mga kua i pene au so lea. Mo mea le lato lesi uso leo leo. Ia la kulo endi ia ngānanga. Maari di e loa ia mota. Koe fo i lor kupulanga ma. Ia ngā lese men tupu. A pe e ola ola pe a mātou ina la iti na vai teimi. Pe o nai memory na te mana tuai le sunga le whawhengainga. Ono le tausinga le whiri mu. Ia o ia po i se tangata taha alo mā losi a vai ala e lau si le fia tere le ainga le vai ala le lakapi. A so va aisa wo sili vai poponga le fionga ia leo tu so tele. Mam seni le nai fato ir manu. Ia so va ai le ato le wo sili e nei. Ia e se foi la leo nei tangata mutar. Ia fongia le tua ia. Ma se no fanga, ia me se foi amu ia lo vala mai le tua o longa lue pea. Ia nai tala na te mana tua pea o ta pena lo fainga malanga ni nafa mo mo. Ia la ta se me ia ta po kalame vai. E vai longa o mo tangata o man mano neva ia so mutalo. La tai to le fo. Ia pe ole nganga le na ole tau so tai atu tatu officer ia mo le tatu po e le unga le o tatu se ile na rea na mātou toe talanoa nei ia te ia se ia loko ia maua mai pe wawe maua mai le ia le tali ho le mo tātou ia me se po ia le tatu se ile e ko wai ia wa o morsi fiel tatu tunu o le whanga solonga lawa o tatu se ia e top up le luas futala ia pe siliatu Aple hospital ape silia tu ia a ole fapena fo ia no paiona la fo me hospital Australia fo i nei ia i tatu tu no ila tu pa tupe ole ta wala ngana le paiona e manu malo i tatu se ilena ia al terminei ma tu fa manu voto le fo le o te ngol emaili ia ele ia o manta tu so tu le ia so nei ia ai ona tonu la ma wa leile vai sfo ia le fo le o tu vai sfo ia o mau mai si tatu wa foi o tali o tatu wa Brasilia ia ai me se fo to ai wa manu malo ile tatu se ile ia la pa so le tatu pokalami ia tonu e pe mau mai ele mai al pokalami ia ona ngan fia mana ngan fatai o le au to tele tanga to tatu no ai me se furia su mai ni usina ia le wa matana na fa mai o le o la to sko city ai me se tupe ma to amanu malo e mau le afeta la sko city ava pe Australia le manu malo e afeta la Australia ia ma ko la lima se lauta la for a tatu station le na vouchers na pa yo na mo ele ngata ole ngata le tu lo ma tu todo ia ai pe ole fautuanga lava e no ko ele malo tatu tu no ia ai ele tei e fai ele se i mo vai na umaya ia ona mawaila i ole laptop ia ko tablet ia malanga pa lo to le fo pe o tatu so tunda Mado, ia te doai di umata po kalame oso mai lunga do computer na ifiti. Ia pa me no te tido tu lunga le Facebook pe ia tau masandi en mato suide o maria teo. Le na maro lima se lauta la le na o ti tilo tau au atalava. Al me na mafoina ona faila tala tu langa le. O to te le lava o tatou o lo New Zealand mutalo. Ia to tele lava au whanongo longo o tātou pokalame. E mai o i New Zealand iau te roa,
Ia le tūnanga nā e le awhaina la whawau pia le tāpo kalame. Ia o tā se e atu loa ia whaisau tala i tātou koe de masani le atu lango i koe le tele i tū Samoa. Pasai, o le teimile nei alo whanga solo pia i o tātou top up le sulima tāla. Le tātou sulima tāla le mwhai o na i o whanga solo ngā o tātou back to school. Back to school promotion o le whanga solo teimile nei. O le vaiaso le te tōna i tu nei. O le sa whai ei ia nisi o waenga e lafo mai ai ma hoi matau au i nai ia tātou whailonga. Ia tātou whailonga ia sai ai ia tō tele hoi le malo le atu sa malanga atu. Ia i lunga tātou ofisa. Ia mau ai ma mamoni ati ai le tātou hoi. Ia nisi o whailonga ia sa manu i tātou se ina. O le tūranga ia pe o le whautuanga. Ia o le tau whaile e tāmlo le tātou app le o le mai tifisau app. Le app le nā so i ona mau au mai le te le o la fo e o whaamuyanga. Ia mō tātou. O lisi wanga tāu o le app le to le fōa. Ia le ana o le tāu ala lea. Le ana mātou whaamunatu fo e ei le mātou roaming. Po le wanga lea i lunga tātou app lea. A papela te malanga mai malau telefoni titi sao i Fiji, o Amerika, o Hawaii. Ia, e mawhai ala na e tala noa i lau telefoni. Pe leo tata noa temi nei? Ia, pe la temi nei, o le tala noa i lau telefoni Samoa. A leo te tala noa atu lau te Fiji. E temi e vili mentanga tau lo a inga le tua. Ia, po savai. Ia, e vili mai lau telefoni le, a leo tala noa. E le lo leo tala noa ti fafo. E lau tasi le vaenga ta ua le mele e ia e manai ale le apofia le mete alu iai. Ia e mau ale pa venga. Ia e mese foi le sao le paltetuni le iai. Malanga whaarota le fo. Malo lava, pia tūnanga nā e sel manino mai e tātā tanuanga le tate tanoa pena e saunoa pena e whetalai fo le au o nanga. Ia e te loa ia la tā se e atu. Ide ia se tātā tanuanga dunga titi sao o whare tonu. E mānea le kilia le lei pe o mele o tata no temi nei. Ia se whaisau tala le Sky TV whaman mone lamu talo. La tai, tato Sky TV to le poa. Ia, o le Sky TV ia, o le temi le nei o le whanga solo ate lo la kapi. Ia, mo tato la kapi o le ngatai soka ia me se foi la piri. Ia, mone tu alfa aftai tele le au penelifi. Ia, mo le whaalawalo isi au Engelan. Ia le no mai mata na po ia wai e pe esel sa wa St Helens le no mai. Ia pe no mai po le e pe le fa tu ia pe le e pe fa tu le e pe le ati le me vole le to sa mo. Ia pe la na ta to Sky TV. Ia le mo mai me lo tupu. Ia me se foi news ma me lo iai. So tele nal malo le tunu fa mo le mone ale Sky TV manai le afo ele so tai to office na le valu suma le iva ta la le mele fa ngan temi nei fa before free installation na no winga elect me to le installation mana fa lo to fo mano lava ia le oleta tano ale o te ma fa te o misi lo va ia de ai e te fai do mai o fe me ngata yen ma lo sil ta pata tanoanga ia le ngani mato te politevo misi lo va ia o New York apina o i LA ia pero le simato city fa mandato multato GPS mutalo fa tai tato GPS e man tu foi lua tato devices le fa nga solo o tato device like titi ia e mo fai ai ona fa nga ina ia e lo foi telen fa nga ina e avita vale e me ia la passe se tava la passe se po tava le light foi le ia o le tasile na nga ta wo lo iai alo ia foi tato camera ia e lo ai po filme o nga ia ia tato ta vale ia e foi so ta e foi tato office e tau ngofie o le dele au na ia e foi ngofie foi le matai tu ai foi po filme o nga ia tato ta vale maranga pa lo Malo, ia fa tai lava, tato se e tu tato at pautupe mutalo? Tai, ole tato at pautupe, ia tasi lewa nga ta ua pa iona lafo mai papo, ia o se leni, ia pe fola o se minei po feleme te anga ai, a le fo ia o nga tasi lava mai tato pa amomoi, tato promotion, te tau o na lafo mai le lua suta lawe sili atu, ia o na ngawaa lo le tato se, o na ngawaa lo le tato se ile na,
ia whaingofia e mawhai an tongi at cash power e whai na tongi ai a so se vaenga au e whai na avel pensione a tangata matua ia o le na whai na tongi e le pili o le tātou o le awa onga ia i le papa i ngala po le tātou universite a wau i waiwase ma le ngā whaalwalo. Ia, ta se e tulo le tātou mō whaloloa, ia me se i tātou whaloloa i le palasa, me se lava tātou i whaleolo e a pōle, whamamole whamanatu mai. Aftai, o le tātou a poi ofisa nei whaleolo i te tau nuu loi whaleolo i le tūtau mtau i tau numa, ia na ngā ilole iai, o le nai e le tātou ofisa, e whai ona whaonga i nai sau SIM card, e a e whaatau o fhoi, a whapia lete malanga mai mulau tingtirfoni, ia le leia le tala network, ia na whai ona whaonga i nai lo tātou au nanga li nā. O lo il tātou ofisa i waitele o waimea, ia le fhoi ia i se o wāanga le maketi, a pei o le ofisa utua nai le plaza, i sa walalo, e whai ona e sui fhoi ai, e a tele au so soani mo tātou. Ia malanga wharoto da fo. Malo lava, ia tā se e tulo vanga muli tā whatatanoanga, ia o ani suinga o iele lava ho tau, tō tele an mato maenga le, moto sa movi inga le tōle, mato te titilot mai nu o le, tau mafa mai tonu lava ho tau. Whala wai tele me le tūnanga mutano? Tai tole fo, o le tātou lava ho tau la ia e le tau ilo le lei, a mese koi tau ngofie. Ia a mese le apo le tāpei na ina le lei o tau maftanga. Moi. Ia ua so tele o nisi po e lau pai ngā ruenga ia kukai. O la tau po sa o ina ia tunu mamau. Ia o le tasi le nā vaenga tā ua. Ia whaingo fie po i ona e api iai. A wape po i le po malanga mai sa mua. Ia ma nei ale api po le lava o tau. Ia matou steak night le nā e whai le asolulu. A le tele le sto na i vai aso umai e whai le happy hour. Happy hour, ia lela mātou malanga i LA, ia alu fo i maua se a wanoa ia le alofa malanga leo le tua a uma ia le pisi le maniu, ia maua si nei tū la e afi ai mata tapua i tātou auto le foa. Ia mo wafe ati ai e whai sa upa manu si au lea. Ia ona mawai leo le a wanoa le la. Ia tau te afe lava o tau, Ma sani na mata ai tai tō fitu. Mo ele. O tini o tangata ale afe inu wai le puti, ia pe inu wai se whangu, pai ese mea ai mata i lore 7 i le whai unga le vai aso, malanga wharoto na fo. Malo lava, ia te loa ia o whangata i o mato vasili, paul me ia o mato mawhawhoifo. Ia o le whaimeni mato vasenga multalo, le pārota le whale vai mangotoro. Ia o te loa, ia lau tō loa le pārota multalo. O le ua malanga multalo i tu sa foi ma tutuania foi ma whawalawe le maalofia o ainga. Ia me se foi tūnanga o tātou whanongonongo tuai. Ia o te talitonu i mato te musi, misi lau waa. Ia e, mo furi tātou awanoa, a whapea foi e. Lala le aso e toi tali mo whainga malanga multalo. Taito le fo, lame la tātou tūnai wa avili atu o le asto nai nai o mawala wanoa le fiasi i Amerika. Ia e whaamaru watu a maualo wisa na nafi, taratua nafi. Ia sui a tō elpo kalame. Ia e whainta pole tautua ino a inga tole Bo le. Ia leo leo ngata sipoli tia mala umele inisi. E ui a e na wai vasa ma mao ia a le mwhaiana ngalo le. Ia le tautua fo ia le uso ia o le tamā fo i le sumotoina. Ia pe o le nganga lea ware tua fo isi me le lei. Ia ai whainta fo i le tautua ina o ainga. Ia pe o le tala le nāto le fo. Ala tātou tāpai pe lunga lea, ma so tai pe le email. Ia wale ola tātou roaming lea. Ia le telefoni lea. O le umea a mutalo. E ola i fite, e ola i Amerika. Ia e ola po i Hawaii. Ia paule me tarsia i pe ola i lunga malanga Te lo olo numela mua lava e ola dunga le langi yo e ta mate natu langa te me te whaasoa mai ai. Ia ai loa si la fia le tunu ola e uia ia tofi maurudunga e karesia a me se tu le foia wa foia a mo whaalawe a inga. Ia o le tautua na male le tua marisalinga o le nana mio tonu matou loa foi wala le mwhaiona e pārota ia lai si la fia le tua le meo ave ilo e kisi whamanuia le tua multalo
ya fa uma te fa pese ma to leo fa ile leo to le fo mo fo ta mo le tama tai mota ma pa nga uma lava tato mota sa mo vi ngale tua ia manuia lava fa mo le alo tuai manuia fo fa nga malanga lo fa tele tu vo stato ainga aya ai sunga to ina ya anti leva sa ya mese fa le tua mano fo alo ia mo lo tele ia uni masao me uma la bato tapo ia tu tato fira e fo e video tato le sara mo vinga la sto na ina o LA ai sa no maia ma fato fa ma de maru le nu manuia finga malanga malo fa tai beto lewa mai ona ola lau ia te ole ola ngala ia si o amoa sa ma ta si le po ya me se foi le o man tapati ya si le vasa e te o po le tu ya ele ta o fi la le to e alo ma sa ma tu fa talanga su tonu la o po pa yelo le pa i su yo tu denga ma ta tu compagnia di sao ya mo mo le to le nga fa te la ya me se el paio lo ta tu no le ngata ia sina i tamam tina matua ia fa pe foi pa ia le pinga ruenga ia wa no le tua o tala pa auto so se fa ta langa na ki fia malanga pa tai ia le fo wa mo le ia lo ta to se pa so ai e te so no ia ta to ta pa ia le vai so po ai ma ia tele no to va se lua ia me se po ia le tau ko ina so ta to no ia ai ma ia tele ala singa ne pia ia malanga fa no te de fo ma no ia ai pa so po ia so ia mutani wa luas funu male tonu minute ua te ai nei le tu la fitu i sini Australia ma lo lava le mamano sa tata watunu le ono sai mai ia ona foi wa mo le foi le fa tai tele mo ilato ma lava o lo lango ina tato titi sa o le top up lava po tulu foi o pale ni ona ia inga i Samoa e ala le telefoni al titi sa o la foi na lango le mota Samoa vi ingo le atua ia e mese foi fetalenga ia mutalo pe ona tato tala noa pe ile sa ma le sa mo le ila fa tai tele lango mai ia o sia lava foi tala ia o lo tongi ai foi ma lango mai ai foi titi sa ia e ala mo sa mo vi ingo le atua ma lana au nanga fa mania tele le atua mo o to uma pe se la le mo le atua foi alo fa anga fetalenga ia mutalo ia e mese foi le tausi ma le ai ngali ia mese o uma lama pa angal mo sa mo vi ingo le atua o e o lo lango ina tato titi sa al malosi e fia fia titi sa whailo atu I mātua whapitua mo tue fo whanau ia onga ili nei tausanga. Pai mai e tuas furu awhire tau a whailonga o le a whai ai se I asfareta e tasi e te manu malo ai. I skola sipi ta si hawhi ta la laptops whapea vouchers whaatau ai mea onga ta maiti. Na o le lafa lamo sau tapa blusu ta lape sidi atu ale titi sau be whaonga le ClickX. Ma isi pa anga e lafu ai se tupe le telefoni titi sau. Mo soa wanoa I le sei I asfareta e tasi e iai a ingo le nei whapitua. Seki ale titi sau. O te whaatarofa atu I le paia o loutu malo pele o le vai mangotolu. I o paia whaaleanga nuu mo sa whaatala lei. Surou lava. O au, o sa mau, le atinganga e ono, so tamari, timani sa mau. Wa o filifili o te fia tautua mo oe. I le nei vai taimi I lu I tau ma whaingata. A wā ua tātou mo mia se mapusanga. O lau filifilinga e te manui ai. O lau filifilinga fo'i e te polonga ai. Ua langona le leo le atunuu. O le oi ma le tomumu I le taungata o le soifuanga. A o ai ea a sulu I ai. Tautua nā lau palota. Aua ne I whaasaseina oi I folanga ma le sua mali o upu. Ai ia e manatu I le lumana I manuia o lou a inga o lau whanau ma whanau a lau whanau. Pālota ma le poto. Pālota mo le sui ua loa lana tautua I tu tono le tu malo
e ala i le kalesia nuu maainga. Palota mo sa mau, le atinganga e ono soli tamalii ti mani sa mau, mo le nafoa o le tūmalo o vai maunga e tolu. Ia whamanuia le atua i lau palota. Luas fulmane iva minute ua te ai nei le tu la fitu isini au se talia ia ole vi ingo le atua saunia e le aonga sasa ma le e whakasa i le awhioanga o taanga i kaleia pe ono tau sila ma mai moa mai ai talu ai le wa mafuta mai le hero tatou porkalame i lunga o le tatou halalaina le awhionga i le li whaipule le tu malo fale ata tolu le fionga ya le talenga ya le pule rimoni ayafi le nei tu la le nganga fa alo e fa feiloa ia foi ma lo le soifua manuia ma lo le folau ilangi ma lo foi le tautua tunu me se le tautua ile atua ile wa fionga le hero ia fa talo fa sul ni fiasi e so se lo al tato mafutanga ma sani fiasio a te kasi ia e la ufiong al tausala inu ia foi le amas foi fascina la fiong fascina ia lo so fo malangi ma ele na foi wa yasu yo no mo na ngaluenga ia le oi mal mabia tato filo ai mal fia foi nei kasi sa patima lo so fo mo malangi ma lo le na lo na va yaso ia aftai foi o te mo stato wa noa la matanga o neva yaso tau tere neva yaso tau turina male tatu fina ngo lo tau pai nei o le au tal no atu nei I matautu
ia o lo sa matu tal noa ma tatu sui ia ma la na sa penanga hoi ma na komiti ia lo ngal lua pe ia war fa mo pe on la silfia ia lo ngona ma fan ma le fia hoi ma lo telo tatu sui ia vi ale tu me uma fa ma lo fa tai ma lo le lu el nava ia fa tai ho le tu fe lo ile lo fa ma le ngal le tua ma lo so fo ma ma langi ma Tato tau fai whamalo i lea lofa, ma lea ngale leo lea tua, la wafionga le hero, ia tak tono fo, ia mais pat. Ia ngā konua. Mata dia du, na le lua tangata leo pat, ia le moto vinga, o sa mau ma le hero. A fai e fina le iai. Ia lea wa mata dia foi o tato fa'aloalo le tato hero ya papenana pat le lo ya mai na mas pat na mo le ali pat mo yesu ya le tulanga na ole avanga tau lava na lo tato wanga ye pen sa no le fiong te sili tato sa vali duma tato sa vali duma awani tato fiu e fina wina le ametono le tua ya pe tulanga na o le la te tala no mai na ele sa tau sa ina im tau ia o le lava i le vai pa ngole sa le ai lungo kulanga vai e ma fa ma lu mo la wala le ai le te vai atu se awori i fasalauia ia na tala no mai ai le tala no man manga fa wo dai do lava pe na e fitalai ai le pule e lo lava mangore al malai ia o tulanga na iai ia ai sama na ia mato fa so ma le fionga for te sili ai messe lava tato tofi fa o diori le wa fa fonga le mamalo le tunu ese foi le to fa to ina to fa to ina le talenga ia sa mau le tianga ala e ono io e timani sa mau ia vanga fo ia solit mari o i o fangu mai ai ma to fa fangu mai le tunu to fa fo i le tunu le mena ai yo e le foi sa no le fionga fo io le tofi fa io le tu malo e o ia fa ia ese le o le sa un fanga palota a le wa du tua mo nge me o fanga ia na fa me le tofi o ia e fo le lotto eu fole loto ai sei da tata li ona tofi ba tu se fam tananga mun budi la se sila lo fionga hero o ai o da ma fu anga nei fanga so wala ngona na se ite o anga ina ia i fina le watu langa le nei mato wa sau tonu wa fanga ba temio palota fanga ia le ta we le swafo o le sunga ya la uli mosiona alu ka ke ofo o te tali tonu telefona mai nu i le taimi nei o lea so wa ina le sa mo ho tulanga ia ia pu fa te ia o mata to le me o fai le me o tupu mo e le o mo mia ni me fa pe nei le taimi nei o lama matoi ia po a ho i me ia i fa ngai la u fi fa to anga wa pe o me na le tena la mai ia le la malosi man to fo i tele tau sanga talwai tau faingal malo talwai ina ia to yao ma tu tonu le maula malosi ta apre solo tu sa la tonu le file amnesty fo le ngao mai tonu ia le tele la malosi fa la ina fa tama ia ona fa tu pula ia fa la velavi ma fo mai la malosi ia pe tayani la fa te ia ta to le mele o le mea moa ale e tu na ele mtanga luenga le mo official le tangata e rin lai seni ole ata te lo e mafai so tangata na le talo sanga ai mo on va ile mtanga le po tala fe nai po mo mi le time ya nisi la o malos mali se fa wa le lava ma toi la to o le na ia ia lai seni e fata wai ala o malosi e fata ina dona lua ia o salto no le nga ma i se tai se malo ni tenyo na involve pe fia e me fa pe ni
o tūlanga le whisiringia e tangata. Po o aisea le nei taimi o lewa ni tauna mai aso e sea ni taimi wa mai e i te tonu whana nei taimi mai wa lalo nei ngoa o langa lei sengi hei pisinisi le whai ai lana whanau mana tua fōi lau tala rin whatu ia te o tōlu wasun te ni o la uli ele eiso na mako whonga i mea nei ele popoli i mea nei na ala ona le o le tūlanga le taimi o lalo le te apipi ma lalo tu le pema tua le whatangaina tu le pani me whapewhai. Mo ine le. Le mawhai. Nanga e mua taula, e wha mua tu ina tau le leia. E mai se ia li, by example, i whaataitai. Ia o tangata te ia malo ia whaataitai, ma i tangata mele ka orkai. E whaataitai i tangata. Maali e la. E ale laua wakangia mai ngi mea. O whake ia o mai mātou ma le tunu. Pe e sea wa mai ia o ia. Ami sa le ta welo nei ngoa. Po lana whanau pe ha o ia. O ia la o se tai o le malo. Sa te tau ona ala lo ese ma mea ia pisinisi ia wha pe temi nei. An tūlanga o iai. Pe o le ala leo leo whate ia i nei. Mea ia o lau mai. Alona winga la. O le ala uto o le maho fōto te le uto te tala. La mwhairo fwoi lao na o nisi mautangata e talo sanga. Awi inla sene lau mai sanga lau mai ai. Ta foi mele le tala e ele mi ska e longa kari. Ka le lisi mi ska. Wal mela le sa ta una pui ele e malo. Ma solo tono il malo mele ne ya tangia ringa malo le lei malu pui ya. Mai fa tai mele le se mela o foi tu langa fa pe le tem. E ma sa le ti le pia. E va ai le tu no la to me e fai. Mala tō ngā yo inga e whai ia le wa mai a tūlanga le pe e masalo mi ai mai e langona ele e le hanga hoi ele whate ia. Ma le mautongu tangat. Le atongu ia mea po a wingo nei mea whaari mai. Wa le tele me tauna ave wha mua. A whai atu le oio le atu nuu ili. Tangu tāo sui fua. Ai lau mai le uka whanga. Esa oia o se mea waese. Tu sa mele te osi lau porpene whapea. Whaila e whaase lau kilo kalama i le mamafo puru. Ia a whapea lai pe fia langi puru lenga sau. O lau ke ngofun whai kau ni population sa moa e dua se lau wafe ia tangata. Pe bake wasili aku puru leo whai o tangata. Naka ele si kai mi ele sa o ele whaka e la kumisi. Lea lau te mawhau. A whape ono suma 5 sui o le HRPP le iai, a ono suma 5%. Lau pānota le HRPP, ana tolu ia pasene o lau te nofu whai tau, a whape a wanena matatanoa ne matofi. Whape a whase furu kilo kalama, a whase lau kilo kalama o le pusa puru ringa saupungi po alawa. Ai a ungo fongi mwhakele la pe fia la o whaile tunu e fia puru nonga winga na muka kau ane mea. E de mga mere shock e supply. Ya, ta ilo ia. Le mea e kaunga hua iai. Le tau te vai iai meo tuku mai isi tua tele o laulangi. Leo misi le aso i mea ia. E amese vai atono o tātou loto i whale. O lea lava i leo mapu lea whai matuku mai. Whaalawe lave i la o marosi. E a lea o le pe o le nganga nā lea tau o le whate i ai mātou. I le te tau i stangata o yesto whinga maulungo a whate i tai tono le malo. O na whai ani me whapea. A pe o le nganga lea. Le nganga lea le tau lea lea o na whate ia ma i atu nuu ma tūlango i ai. E le mea, e te tau i stangata pe o ia. O te hauwhi mea nipe a fo tangata o te e lai sanga tonu ma kau. Mo ina le. Mai me tau na iai. Pe o le tūlanga nā lea e whisiringi ai nei ma mātou tilo atu i meni e whai. Ai pe ia la tale whai atu. Wa leo o mangiri pāle mea ku whisiri si e waku se whamakalanga o mengi. Alau kala ia ke o te o roma whamaongi to lea whoa ma. Ai nu, anga o kula e pale o taimi sesi o makule a me e koe whafoi o makule a mengi. Ka hoki lai sengi e rea. O le mea munginga.
me mongi e mfai o fa sawa mengi man ko fo i kai vo le sui fo kala i la au le nga lu la o ka vale fo i vi e to ko meki ka mo ke le vo i le nga mai ke nga kwa e me ka vale fo i le ki ta vale ya vi e len kusanga la o mai le sa lo ave le si fo kala i ka ave si se mis ka ka po pa ka ke man ko la ke ni ala wa makan ma ko to tu ma ko i ma ke e ai no pa so lu ma o al fo kala i ko ngol pan ni le nga ko ali si le fie ko le pa mi ko fa fo uma ko le pa ka vale Kalo fai ke ko fa fo ese uma me nga e le ka fa ko ai ele fa ka nga inga ko inga mengi me ho le nga lili pe ka ka mi par va nga ko le la nga le sao me ia ya ko le ele sao mo le fa ka nga ele fa ka nga ki le pa I finga fa pe mangi winga fa pe ko inga me fa pe la nga la kilo ko le tu kilo ko le tu ele o fa alfa ila ilo o ia nga me no nga kari o ia nga Ola nga lai sei nga pisingisi le nga mai na. Ola vi mo ia. Fatal no mai ana. Ia mo ko ila aba ko le si ku me fa o penga le si ku. O la ma ho fo le si ku ka un fa o penga la ko. Mo ile. Mo me fa penga ka ko fo ile ku la ngo me fa pene. O vi ngo ngi me e fai mai. Ale caro le o mar po I file musa mo. Ma li la. Oi. Ia pero me ngale. Ia o te tau fo ia. Ngi. La fita le ngane ana le pule, la fionga le li fai pule. Ia o le a tau fai ia batum tato pusa fanga vai. E o mai la tau mana tau fana. Ia pasa o hale vai le mata iwi. Wow. Kele basenga de sim kwa fana da kele. O me moni la vai no fionga le hero. Inei e ia fanga vinga e fanga ai le kuloa fanga pe fa moia i me ola nga pa lava ia li me ba kwa wa ngase au fanga le wa batu on ma kwa au fola on ma kwa wo fola on era na u ma fa vai o le wa tari pina batu le nga pe ai sia me na to e se tu le pa fanga ma le vang fa le chapipi la to temi o le tari ono wale sango le mbude tunu la sa fa pe ta ia ai ono fa pe fina le wa ona awole sango le mbu ono mele mato te loa I la ofeng le hero so se temi la va ya le fa inga le I ko anga ma malwanga o fanga me mo mai o fanga mo ila o fanga ele mo me ani sia me fa pe mo mai ni tape recorder po ni ki kala po ni speaker po ni me o fanga la o fri ke me anu le nos fa ele o I ka ka fa ka o isa o fanga la fanga ma se le longo vinga la yo ali si so no finga hero ei wa ole si me le mo ki kilo ko ila I ka ia fai pi si o kai pa anga ma mala uri mang fanga o mai e ku se mai ngoi me o me mai fanga o ngo singa E va ko fo ile wa no ko fa pe fo ia mai ku di sei ia ngai sei e ale la ko ku pe o sei na e eu fi fa o fa pisi ma mai ko mo mengi ma fa ui mai mengi pe fa ku pe o mengi wa ma sa ronga le wo ia e ma sa ronga la le ka ke va ia ku mei pe fa fa ma ia mo pe pa ia le scala o pisi ia ia ole mai mai ngo sei ngai ko ngo se ho da fo le company me la le ke kala ngoi pe I ku ina eu fai sko ina le nga fai mer ko ina kero ko sanga mo e ai ni me fa pe nga ko wa eu fai mai se ku le pa lu ko pa ka lu na la ko ren fai kala se ale ko vai ni na le sao ko ngol malolo wa ko sao va solo a come ko sao va solo a come o ma ia ma singi su awala le o sao fanga o ko va solo le sao I pom ele acaba com o vai que ele nele o aí esse fa que ia uma coninha agora se ele fez que ele se lembra com
o fea ia whakakupe mai mea i. Kong ma kau na Pea mai kupe ia whakakupe mai mea ngi. Awa lea whakula ukara lea ke lu ia kwa ma wakuka pokalama. O ke manga o ai ile malongi te sua po fea mai la uri kupe ia whakakupe mengi. Mo ene le. E anga kwa popole ia makongi kongol malo pe afai o ni kupe palpala kupe. Mo ene le. Wa pe ele ingi kupe o le whakakupe ingi lono whaia. Longa ka selka ko maki. O fea la mai kupe ngi. Mo ene le. Fea mai e kaulanga sau longa whaali mai. O fea mai ka imidionga ia mai kupe ngi. Le mai masingi ngi, mai whanga ngi. Ia ma mea mai wanga mai kongora ngi. Mawhale yang whai o longa ko malo. Le awa ka imidionga kau. Pe whawheng whakupe o mangi mea. Yo e. Yo e. Almeanga luksi e moksi o ke sili e pea makwakuru. Alo ke sili sa o kua o le. Sui whai pule. Ko ke kua parlemengi e reila wai a tau ke sili. Ni ai ka kongol malo. Po fea e whaali mai po fea kupe. La nanga mai a kongfa me su e kako. O mai su e ia kupe su e ia mea. Ale o fio su. Le ala ua ako ngāpe ngā saunga ako koi. Ngā ua umanga e le skofi kusi. A loia. E sau e maingi whaamau ngianga kua inga yang kua iei kulepa. Mo ene le. Le anga wo i whaangau a sko inga wa loke mai skola sipi o me patea. Ama le venga i whafoi. Mkai milionga ngā i whafoi ringi whai unga kapingeka me patea. Mo ene le. Le ala wa reka ko kusi a iei e loia maka iei fiku aso e kalima iei. E mai whaamau mango mengi. Uma fiku aso e leis whaamau mango mengi e mai runga. Ia la moria no. Mo ene le. Langa ua le fai kasi au fai so o male ua oi i whaangau a sko inga ma la ko ia meagi i oi. Almeanga. Le ale yo maka ko loa ma ko le ma lama me ka sko sipi. Te vengo whaukalu ai. E se lo au nga kama e longo malie pe a o kako karangonga ia po ki whaangau a fia ngai whaangau mga i mako e mengi. Ai te mo fia wa o le ropo la dis pelo e afai. Ioi. Le me ka koe ai. O le kau kusi. Mano hero. O le kau kusi a kulo noiti. E whapea. E mabu ave o pekangia. E a o le professor le sunga e lauri. Yo ele no po feme ave ai. O le tūlanga nei ai peo na e saunoa. O e mo ia tātou te talie o no le mafuanga le tātou show le fai. O le show o le pokalame le maoto sa movi inga le tua. E leo se pokalame fina le e whau upe e tate o fina. E maua le ponga aka tātou noa pe le tātou noa. O le ana mo tātou noa wa ande mai i se tūlanga whaapoleina o le atunua lau whiunga le hero. Ia o ia o le asulu atu i le atunu. Asulu atu i le tātou wa fina le atunu i te maitai palemia. Ia leo pipi i mena na hata o i le fina le whanau i loa le vanga whauwhai le fas. O lai pipi i matau lia la, le teimi le i maua se palemia le atunu. Ia e langa ta tau an mātou tiro atu o lai pipi i meleta le whiunga i a whia me i tonu o lātou whalau i loa. A nea lawa maua le palemia le atunu, lawa i a whia me. A lo matawai atu. Wa pipi i mai o le sui le fas. Ia, longo winga fōringa mai e mo ia tala ia. E leo se palemia a whina le atunu. O le palemia le fast. O le lawa whangau le mari e le sui le SSH a whengai mari. E si tamai fui a tumlatai. Whangau le whiwhia e sa tau whalana pi le atanai lona fui whalau i loa. Ia lea fui na ua tira fui masa mau. Ola. Ia o ngalingo fungo. Kere whaleko. Ngalingo fungo fusko ingo sa mau. Mwana baru donga uru. I tato sui. Mai o au do ke. E se whanongoa ki le leko langa le mele karango koi. Le mwhai el pale mion fitu nai. Me wapegi. E se whanongoa. Ngai mo koi sa o leil whase a sui. Ma alma ko do. Alma ko kalko ngofuna. E le ko ya fia e nei. Ma diela. Le ko ya fia langa o pale mio sa mo. Ya le o fai le kulanga mo e le mo fai ko le eto fai ni me kai mo pale mia. Fai ni me fa fini. O le simia. O le afia i rongo ngoi mingi. Ku va kasi mala e se le makanga.
Nga lia la. Ma ko ko ela ma ko fa ko sko inga o sa mau. Yo so le feo ngai suia sa mau. E mai ke lo odu. A ulu ke feika. Ai ho odu e vea ka lo fale kua. Ko le mai ku mai e ko foi oi. Ve lo fale kua le la le ku mai o kafa. Ya nga ma ya le ta le gila ia. Oi. Ma sa fa te ka nga ave na ko le. O le sui le a fas ma me la ko long for kua. Sa ko foi. Moi. Sa fa nga. Ya fa ka singa ko i male. Ai ko ke lo le me le o ma ko firi ki lo ma ko e. So le ma ko apo pole ar ka kosu. Mo i le. Mo apo pole ma se ka kosu. Oi. Na go fa lo i kala la uri ma su se o pe ka fu ma lo. E ale la o va ni ma ko apo pole la o le fele ngale o ku ska ma ho le o. Ka wa ngau le. Ma ko le vanga. O le vanga fa la lo ma ye be o ye ya lu palo. Kado fai ave. E ngalu fas. Wo ka wa ngau a vi pisa ngalu nga ela o fai. Pela para o no vi. Fa ngo fo skam. Io e fa o so suile. Ia o mo kwale a ma ia nga su. Mo ide le. Le ma ia le suile nga la ko. A wo ave suile fa to la ko suile. A fa lo vola kala la uria nga fi la ko. La so vale la ko ka singa na fai. Ala ko sa ma sa fi si suile maro. Lo ngo vi. E mo kwale a ma ia ka ma le o ska mo pe ale nga mo mo. Amen. Amen ia resi na me ko kila. Ole, no fai ku fanga ku pele mele, no fai sore. De mo ka ke kilo uma kwa ye. Ave le lima se le kumalo. Ave ke kusia. Fai se au. Ke kusia le li nga la unga mai. Ka ka le na fa nga la unga mai mangi. Ole. Ole fes ka se no sama. Oi. Inga le sama. Ia le fate o ikaisko inga pe. Ia ila ko fai kalia. Ale o inga nga fa mtalang. Le ala ka ngo sa o lo ia le so fai le fes. Ka uma fai ska ko su o mengi. E o mo ko soli kula fongo ngi merga ko vai. Moi. O le kapsa mo le fete. Le nga ngau la ko su. Vale la wa al me foi la le. O leo ka ngo me inga isi nguma vai o ko nga mongo. Vai lima, mai mo ka o kai mo. Awa mai. Le ngo vinga le ma ia ka ko. Le ma ia ka ko la wo nga mangi. Ave lima. Ave mo ke ko se fai se au. La ele se kala nga ngai. La o fai o ke le fa ko pole ai nei. A o ngi nei fa sa o mengi. O le akongu le ngo mengi wen fa ma ko ale ka trofe ku la fongo. O le ko ka silva ya so fai le paro ka lo ko ku fa kupi. Ku fa kupi ku al mele ku la fongo a fai ave le sul fai puli. Le sul le fa me e sul ku la fongo. Al man ko. E ka sel mele ngo o la ko le echen o la ko o van fa fai sul la wo ave kupi. E ka ka mo ko fia ya pa lo ka sul. Kam ka fia. Mai al me kam ka ki le fa sa o me le nga ilu. Na ka ke lo. O mo ko apu pole a i sira kusu. Ole se me pole. Ole a wa. Wala ngonga le leo. Oi. O mo ko la ngonga le leo kan ka ni. Ta nga luenga makaka. La ko mo ko oi le tu ko mo ka o sifo. Oi la fa bisikisi ni me swing o business license mo ni mo me. E fai ele masanya. O mo ko oi ka. Ia e vai se wala mo si ngalo le tu ni me. Moi. Ai ole ala vo kal kala ngoi ka fa lo ka mo va vai. Ako ngalo lu ni vai yes. Mo ke de fa ma lu nga fo ma ko. Moi. Mo ke de o ku fa ku pe fa pe la ko mele o fa. Moi le. Le o ave na ku pe mangengi ala maka ku mali ku malo maka ko ku malo. Moi le. Ia. Ai le se ma to tale pe le ma ke nga lu ma ko sa vali ma ko kala ngo nga. Ia e de ka o ka wa nga o fu tanga kala la ki silfia. Ma ni la. Se wo lo ka ka le meu. Ia. O ma ko il da ga. Ia. Amar kala sko si ka le sa i tu mo. Ba la e po bai. Mai sa to si la fa nga o se la kala lo is.
o mo kwale ko mfai mga fakia o ko sila ufanga o sila kala alves le mfai langa oso ya alu mala sila kala cha mala pusa mo mala ukanga le cha ma suka mala fla maka ya uma le sila kala ma diela oi wai ma wala tanga le pusa mo fas fukala ma wala afakanga le sel fukala ia fala maka lima kala ni ai mas ela vale le ya ne aya ko weekend sila kala ala ke ni ya wala la pusa mo ali fa ko le sali fa ko fla maka mo suka mo ngi me uma oi ya bela ngai fu ya ele tunu mala paluk awai o leo nga vasidi ak ngel pari o las ko fo ngai kawo ya fa ma akam karswa orna ise vai a kai mingi ku fe nga malo fa ile me ku le ka usi fo fe fa vai fe nga masangi ku nga i ku pe fa alu me fa ave fa mo ya ile ya ka ki fa te ile nga holka ko sanga la wa yesi yo fa pen fa e te sila fia la fio nga le fai puli a o fia nga ia fo i male tau fainga palo ta le wa ia nei ia le si o te le mana o fai lor swafa ai le nga luenga o te musu fo ta nga luenga wa ta lo i lo uma tangata tal no la e fa longo mai al mapokalame ma le fina fo i de tulanga o ia tal no mai lo le sui fa aftai mai mo pokalame a olona ia manatu ele mana o ta fia me o ia fo ia ava fa alo ia fia me e a inga fo ia tama ta panemia ai le mana o ta fia me ia le malo Samoa le anga ile lava lona o ina ele tala le ale te muse ta o fa ala lore le ana o fa ngolongo pe ma o te tuli meta ia pe lava le saunoanga fo ia le ale fo i tamali i longa fo i la tunu i tonu i nei sini ia o le ana mala o tula i mai nei fa fita uli ia le ala o ne fa inga palot o le me wa tauna ia e wa tauna tu sa o malo i langa va ainga tangata Samoa o malang o ia o pale mi o Samoa o le me ana male o telefia fa feloa ia tuai i le pale mia le anga ia le manato mo Samoa vi ingo le atua e le o se pale mia na filifilia mai le atua ma le mamalo le atunu o le pale mia na tofi mai lo na ia la vai tau songa le tele ana feita mai ata fa fatalo fa o mai ima o lalang ai misi mai tai pale mia a le mau na vale mo Samoa vi ingo le atua e le o se pale mia na tofi le atunu ia vai la ia le manato fa pito ma le alu lava i le whainga palo ta afa fea sa mau afa fea ia fea ngai mali ia le ala na mau no fai fo lo tala ata ia sa mau ia wa tau lona lua toi tala noa ma fea ngai mali ma lo oi mai mau palo ta moa ai le sa no mai lo fea ngai hiru ia o te wharuinga sanuanga ai nu ona o tunanga ne fa vai se mana fa to le fo se fa tali tua ia tuputala vai tangutu ia afai o meana na fa fanga i oe o matua ia tau sami ai pea oe le ava man fa alo o te le ita ia te oe te fa manu ia tu le atua ia ai o to ia na me le pa pe o mena le fai mai ele sunga ia tuputala vai kanut ia fai mai ave tu fata si mapulu io e ka fanga tangata o le mele te fia fina le te fia tautalai te whanua ina sa noanga inu ona le ta mata tanua ne male fionga te taisiri o le tunanga whangataro i nei le tato tamai tai palemia ia na ananafina na mata noa male fionga profesa Afualo sa abatulal fesidi tu sa tunanga ie tatano so ai fie me i ai talafu te lela fai ngo sa mo ai talafu mo lo manai en tani mai nole o le fionga professor mata tananga mena ta porki kilieni brain o ila le fa vai ese manatu pero sa nanga ainu o le na tato lo marte mina fina waile lo vai todo ele me fina fa te ai le fionga le presidente of amsnonga ena na sa tu la mai ai e lua se fulu i le se fulu male bat e lua se fulu de malo
ia i le se fulu valo tangata na manao e fina le toe tau fi mai le ngadvenga le e mo ina o man malo le tatou le tua le malo le dua se fulu ai man malo le se fulu valo tangata na te e fina e le o maua le lua vai tonu o nana matou i loa ai o le matua vai vai al tatou parimia o le mana manama le foi da le o me foi la tulanga pe na sa no ia ai nu e va tu foi ai pe na sila fia tatou mo fanga ia la udi e na te le lo foi le foi wa sau tu ulonga tai lungo me fina le o fa la wiloa ai ngalo ia te ia o me ia mo me o fa to sina o i le ta wai o te sa wai me la le ai nu to fi so pa le mia pe le fi fa ta fa pa le mia pa ai se si ai mana o le fa pa le mia ia tato hero fa pa le mia wa he pu le mais e pu le tangata ia e fa ta lo fa ia o pa le mia le moto sa mo vi ino le tua ia ta o sua for tangata le pa le mia ia pe pa le mia foi so te mama tua Yo le forma mai nu kala ho le nga avi ia le sa mo ia ku le pa ma to le o pisa ge mengi le nga failo ia le mako sa no nga a to le pa ma to e ko ke fakanga lo fa ka ko ngari le fali no vingo so se si eso se me o isa mo fa ku le fa ka ko isa pa le mia po la lo le ka ma lingi po la lo fiola fa ka lo vinga la fa ka ho fa ka ko pa le mia ka ko po kalam mo le wala ngala u fa ko la fali le pa le mia ni al mele ese si e ke lo ese le mario ka ni ese si ka u ka pe mai confia le tu confia le solo ok offo le fe e confia la col fa mi non ma confia le ku sole ai si ma a vol fa se ti la tu no mana tu ele nga ko su pasengi ka kan pa lokal fa ste ngi to su pasengi la tu no ato ele yo se fa su pasengi lo no vin pa un yo se fa sa ko mas fa nga malo o kai se corso pasengi se la pasengi la ko ele se kala vangi la fa no mela nga man ko o luo ko iki amo su pasengi nga pa lo ka le chapipi a corso mo sengi la ko o si va nga ngor chau tu mo su mela nga me o mo fa ngo mela nga ka kala pe mai lo o mo lo la ele mo fa ka ko fa ri ia ko fe fa sino o mea ma mo ko le mea le ma ko ke kuli loa o mai ke pa ka ula I fa msinonga le nga ka msinonga ma ua ai mai se fa msinonga le o lo ye sidi talwai wa le mea la vanga le mo ke kilo ko ni le o fe ala lo fa iso lo il pa le mea mo se pesa ko talanga ama ko ai se ama po le mele nga ko langa o mai lunga mea uma ma dia ko langa o mai lunga mea uma le mele fa msinonga e le la ka ho ke pa ka ula ye ke le so fitu o malonga ko ma rol pa lo kala so fa mo ile ya so fitu ro fa iro na la ka ke lo wa le o kala ye sa ku kala ye o mai ma ko o la o pe o ma nga o e faz fa le ngai ku oi ya ko fa le foi ya fa fer fa le ngai nga fa mas ko ya ko le ngala nga e le ko va le ala ya ma ko mai la to ro afia ele ngi me fa pena ko sa o lo pe ke lo fa le mai foot fa te mai he fa le yo ma kia fa wa sa no nga lo fe ngol hero ko langa langa le la yen I ke pa ka ula isa sino nga le wa I ko la langa o mai lunga kilomia sa se kai fo ile lo ye sidi ka lo lo kele e wa kala la vale si lo ye sidi ka lo malanga ke lo fa el mengi o se kopi ke lo fa el kopi wa ma kopi ke so lo 5 milion ko vale mo lo ai ai ele ka u ke kopi ka u fa sa o mengi si va vai le ara ka tu kilo wa ile leva ko me fa sino leva ko mai le se fa kalanga pe le se be la ma fa le a kopi ai alu ngi mengi fa ya ele fai ma ko ke kaloa ele ko awala lo sili ni pedwai o ko awala ngi ko isa bango lango ie bakala mai me uma ma ko lo ma ko lango me ko le mai pe ko la ka ko le wa vingi ko
pa e si manatu ia e fa so iska ba ku ia malo ya lua pa mali ia skole pa malala ma ko ka ko le ka la ia ma kale ki wala ko manga se ko mai me a lenga senye ma ko le malienga the agreement me a ko ang senye ma ko nga mamalia ko inga senye mahalu lo awi ko se me ku mamalia ko lo senye fa ka ko inga ya ma ko ka ko senye mali dia ka ko senye ko lo malo ya ka ko vai polar me ko ka quiero yo la ko ka ko senye ya le ma ko mali dia senye ola ka ko senye no malo ale ya ale men ko dal men ko oile ko kale perte ngai ol filemo kale te la ko ma dia ale ko li mo impio ka ko le ka ko po le misa mo vai vai ai mo ka kai me ka kala pelo le ma fau o ya fa fema ole ko ma palmingi mar kai ka el malo sei ma dia la ka ungol mele e kulima o ma fo le ko le ma kala vai aku o le ngi le ko ma lo le ngi ma ko ngi fa me filemo o ka lo fai le wo la ve fa wa la sa no anga le manu tau tele i mama e se la fionga le hero o le wa ave fa se a i tama tai pale mia po fer fa le lenga me se fa se a mai la fionga tai tai sili ma le to vaenga al HRPP po fer fa le lenga le na fa wa ave u mai tua ai tali tama tai pale mia i lumo i totonu o le fono pale meni wa uma na ave u mai tua ai ona ole vaenga la val fa masinonga la to male manatu alta mai tai paremia e avatu le fai mai le fa masinonga e fa sala fa masinonga o lua matula epa o le ana va te mai tau e fa sala e fa masinonga o lua matula epa o la na sisi o la le na sisi o mai ai au mai le fa masinonga e moni e afo sa lua te e le fai unga le fa masinonga ai ni lua sala ia ai to watu pale mene le na watu o le pale mene a le fo watu ai fai tongi nga sala le pale mene la to o fe ala le tana ale e sa o la vai pale mia le ngata vai ia le mel na ai no wa tai pantua man ko fe o du i no wa sa le fai unga le fa ma o ia fai ma kala le ma sala sa ma ko kala ngolo ma loia ka ma pili le unga le a pili unga le la ngai le skau na le fa msinonga fai le vingo le le fam sino ne fa ko ele tena ama ma o ko ngo fa fam sino na fa ia la ko dungo o ma ko fam kala ava ku effective ele fa ia se hearing o ma o ma e se me lu fa ko ma lo le ma ko ma lo ia e fa mal ko inga sa ngo ma se ku ia ko ia na le ska sala ma ko lo ele se me fa ia sa ngo ma lo ma ko lo ia ia ma ai ko ngule ko lo ai la sila le tu ma dia o foi a kula kala kali kongo e ko e so se mele fa mo ko mengi ka pena e me foi ta mai na koloia au mua ia o que o fu pa ko fa na ne ko fu fa ki au mua ia ka ko va ai pe mongi gime ia le ai lo se pide fa ia a me lo ko inga ka ki no bomba au ko fe se pide bola fa ia o kala fa menga fa mauia ka sala ia al mesile lin ka sala o la fa mai pa lang ia o ka luai o le nganga ko le epa male ala le ko a mese ko le epa fa su ko sang le i do sala fa ia uma ia a o sa o ala ma ko vinga o mo se ia pili ia o sko ina fa mai fa mangalo pa vai le se fa fonga me ko ma ka ma dia la ia la me ngoi mo ko fa ki ia o ma ka ko me ale ile sui pa niang fa ka ki ia o ko vile ko lo il ma ko lo ia ko lo wa ka kongu la ia ka mai sole sa le ese manga ko fa ile ka se me fa pe ka ko ai o e au mo o ka ko ia mo ko le ma mo e ma ka ko lo ko ma ho fa me pe na e ha pe na ma fo ka kala ele kusa ka ma fo ka kala wa ka kongu le me ka ki ai mo criminals a vole ma ho fa criminal ma ho fa ka amio ele ma mala ko me fai ma ho fa pe na me o ka vai le me lo ku le ala ko o man ko vesi
Ma kuli ma ua masanga kuli ma ua. Ai fa mai file mu. Fa mai ku ia malo ya. Oi. Eu ko fa ila iko nga mele fa. Le la wa fa fa kai fu vele mai ma ua fa. Le la wa ai mo ko i ma fuli ku ai. Fa ile me la ngai. Mo le me pio. Moi. E le no fa ko pa sa. Ma dia la. Moi. Na me pio lu ngori si me pio. Oi. E me le ku mai ni. Ya, o i fo la ga ko fa ngai ma. Fa se ngo ila fa ni. Moi. O mai ga ko fa ya ma se ngo ila fa ngai ma ko nga le ngi. Ya, ma se le pa lo ka le alo ni. Moi de. Ya, o le ka wai o le fongo le makoko miki. Moi. La o fiunga fa singa mas fo ia. Moi. La o fiunga te mete tau sala le tato. Ya. Maftang. Ia kele fo ngisi maka up. Ngisi ga ko nga ilu ai o le akele mango ngoi ka ko kale fai. Pe a kaula o fa mo moi. Ma dia la. E ka mo fai ngal ka ko sui nga ku kan ka ia. Moi. E se la malu o le su. Moi de. Mai o le sui o ko le mai lo fa mo ia sa mo kai me fai ka ampu po nga. Moi de. Langa e mo ko isa iringa ka kai ko o ba fa pai le chapi pi ke mi o pe o fe fe tat. Moi de. Moi de. Ai le ko le mai ko kan ka ia. O ka ka lo fa mo i le ku malo mo tat. O ka ka nga o la ma tai pisingisi. O la ma le ka ko ai nga ka ko lo ko le ku malo ma sangi ka ko. Moi de. Ile o le su sa me. Moi. Ke so ngi o mamalu. Yo. Le tangata tama ai. Ya lu alanga ke lo ia le mele we bang fa pai. Ai lu long tel to nunga. Moi. Ai sea. Aru long ko nga lenga ola ha isa mo mo fo isa mo ko sanga kelem ko ko ma ai nga ruanga yang pai. Ai ya ku le pa ma ka ingal malumi. Moi de. Ya. Ya o ya fi alu skre. Ise ami kai ka ifang. Ai fa umalo saunoanga a finale a lo fiona le hero le te lo le la sauno fa hiu ya na sina manatuale pe finale o le ao te lenga o tato tatananga me sa te le te mo peside le moto sa mo vinga le tu le fiona te sidi o langa tari lava lea fa yaso le li o fa mangalo ye e fa yaso le li o fa mang pe foi la na e fetalai o fle tu langa o mai foi fa me mai e finale e fa maunia le lo te ya le se dua sala ya o le tulanga na o foi pe si le fiona te si ala tali lava le pele le wa sa no tono i lava ona sa te tau lava na apili ona la tulanga ne pui el melo to yo so mai nei ai ese la va ai fa mata poi si le moto sa movi inga le tulo fiona le hero ma to wata tonunga e lo lotan poto le tua su na tauna wala o le tapua inga sa mo te tono moto sa mo inga le tu le mato te fa fe ngai aso uma mato tatanoa tama me tina matua to le fo o le me lava le te sau no ai o mato roto na o le mato tatonunga e moni le sa no ngale fionga te sile tu le epa e fa yaso le tu o le ala o tava ai tu nei sau mai le me tali tu le epa fa yaso le di sau le me tali tu le epa e fa yaso le di ale ala watali mai lo i famsinonga le ala watali mai i famsinonga le au lua male fiona te sidi male famsinonga al presidente of Numa Swafa male famsinonga le loia sidi tatu e tatu tu al tarina en tatu fa tali mai ai le ala wa to fa fo i lava le amatanga le lingua e soli fa vai to e soli tu la fono ma famsinonga ye tolu e to e mai e lunga media ai to fa sao yo o te whaatutuaina na wasa noanga le fionga i le te sile tu le epa. Lea lava wa tau lava sa noanga o lana sa noanga. Whai yaso le ri. Mena lea e lau ftenenga hiro. E mo i le lei ai ese tato manatu. Ese manatu le ri. Ese tato wala. Ese ala le ri. O le ala le ri. A le o tato ine. Le wao ne taunu whai e whamalie le loia siri. Aisea. Lau ala to lo le leia e fo ala mea le tunu o Samoa. Yoe. E to e wha sao i ni tātou wha vai, ma to e whai i me te tau no whai. Wa le tātou te loa, wa le ma whai le au le mālo, ona wha atau nu on tiute. Aisea, a le wo tō lau mai, pa mei e le i loa le au le mālo, whai on tiute. A le au le mālo, o whia whai on tiute a wa punitia. Wa o matua i sa pasui ane mea, o le mea lea. Ia, tātou wha tua. Rua kale. Ioi, tātou wha, tātou wha tua e moni no moni tua e ala le whainga pārota. Ia, sau noa mai wā o te loa. O le ala sa muni e whaangata i mene o whatatanoanga lau fionga le hero? E whaangata la so lua.
le fiafi le solua ka le onu le fiafi le so o ai o sulu le polo ave ao le so fua le sulu fa ele palota pre-poli fole la toia e batua mai la tau sanga pe a fele no le sfanidi ia no vinga la e mai ai no vinga la e sa fanga lan matutata no ngal tai au la so fua e de tai au la solua e male deso ioi sa fanga a ora le pole solua tu lo dalo ioi tu lo dalo ia ioi ama ngai ka ko pasal lawa ngai va ku dungal ka ko website ka ko Facebook mea ngai ia o kele ngai ka o ia ma fa longo mo ka ko wa ai ka ko sui ia tau va ia al mele ka o sui ia le o folonga no ola mo le tu ma di mo bia ye se kupele mo bia ye ngi kulang yo awale o falonga ko kasi ngau mo ka ia foi ia finale ia le sunga ia samba ia wa matua ai ma fa ese fainga parota dia samba o lia la ua fa tino sa mau mele na fai e finale tabita le fa mata so ai nu ia e te sau ma le pelu ma ngame ia e fe tu ia samba pota vita a te ratu ia te oe le swafa le tua na mini ia e te sau ngana ngatu mai le ngana falata mai lava e te sau mau fanga maname a te ratu le swafa man malo Yesu Kristo ia pe le tu ngana na le te talitonu ai ia e fa walolosa nanga wa foi se fa monianga mo le fionga foi ia sa mau ia le se foi le fata talito fono ia tatu fa ma vai ia lo fionga hero ia ha malo fa tai sai ko mo tatu fa sol ne fi te le nem tau ia nga fa manak mo i fa fonga mai tatu o tonu mo tatu tangata i ma fo anonimia mo le meu tatu o ni vai tau fa na ta i fa vai ai mo tatu tangata le masania ia ai ma ho tu o taimi lo tatu wa vai o tu fini tangata wa vai o fe tonu le nga i sa mo o fe me sa ia lo tau sangata luai a fe lo i taimi o al mele sa ia pe o pe ho lele o se mea fata alo a te take for granted o pe se mea o le mafa te kulanga le sa ile tu mo le se mea o masangia i me le par file mu e ale la pe o ma o ko swinga ni se rak fa se ti e mea kala se na watu na iso tatu tanga e le la o vai le o amakanga vai me te mine tu langa le o ye tsainga ta ma le o yo la tu le o ye le se tala mane o ma kwa o ya la tu como kwa oi ma pu lenga ye va ai ese o me ye e me se vai o ngolea kala pelu ku ai na pelu ye na ku pea e ale la o fai ya o le la va ko i gamo sai o le la va o kaulong pasa kaulong kaule sa salvali te o me lo por kus le la o avier kusi e loia ye se ka ko va vai o kala ye fai mai Onge Samsung ya le mo kifa kan ya le la ko ba ko ye le la ko ba ko ye al ma wal ma rio me ye fe la e la ke ro la o fa kala fa pe ko inga ma kila le fa va e mo ro le po nga ko kuila a veces mal la copich ya ka ke ko vale le o ka ko mo umma fa kai fo i ya mai ma ka ko umma ma ka la nengi mo ka la nengi ya ka ngi fai te pelo ko inga le anga e fai ma se ka makiki ngale ko kala kiki ngai fai mai e ko kala me ngal TV tu e ka kilo marka la nga ka makiki man me nga vese ko ini e ka kile fi ka kala ye e ka kile mai ma workai a ka ya le ko vai ki le pico mai du momento moi ya ale la yo ifola ye e o sa lo le sa nga ko suile le e mo ki nga ka linga fa masino e sa mo fa masingo ye le tua ko fa masingo le ku fa masingo le ku mo ka le ngine o sa o ka ko suile ya e o idea moi ya ka to talo le tu ni va so wa matalia yo no fa o mo nga le ma me se fa mo mo o ala tuile tale nga ya sa mau le tina nga yono so le mali ti mani sa mau o le suile ne o le cha pipi o siro na ao e fie tau tua moni ya sa moa rona tu malo e le o se sui
su e sana ai ve su e sana tai au e ai lo tanga te tua o me loa o me le tu malo le tua lotu tua ainga tua le tu malo ya so tau sanga te ia le hoi la la ngona le tanga te tua le o yo tanga ta fenga awa sa mo fa tanga te fenga le pe nda tu sa no la malama ye malama ne tanga te fenga le tu la ho ye la ia sa mo ai mal tato pa fa fai la tu la ngole van fa fai ia o tato suina ai da sa la e tau fai atu tu la ia me se tato no fo ni sa mo e tu la il tato tu no ia la filina e fili mal poto fili te talo ile tua il fa sino manga tato sui pa lo tsal neva yaso la so lulu mala spaleni ia ia le tua fa on neva yaso don fo fuanga e haftai tu le fo ba nu e me se pa ia man malu tato au fa fonga pa mangalo so posa wala vale ia man ia fa au fa yo matu le neva yaso me foi nai fa na ia onga me o tato matu o tapo io tato faiva ia inga ia le tua le tato mafutanga ma savalinga le neva yaso ia tato tu fa tas fo fia vai as fo na lo fo molonga le ia o tai tele in uma to le fo fa manuele tua ia to roma tato kalama ma sol fa nau la tali ia mike ia lo so so na tele tato por kalama manuele tele ni po so fo ia o le was fulu male sul male iva minute o te ai nei le a duas fulu male 5 min duas fulu male fa minute o te ai nei le tu lai valu sini Australia ia tato por kalama na ma tato hero ne yaso ia o kau ngalo kala o faima kau kikinga ki Apollo ale fast de oso mai lungo tato o le tato penga te failangi ia tato apio foringa ia ewi ia o aku ia o ko ole avangi ko fas fanga kanga fanga la uri la ava o vai tu pito le ia so fato le ke va ko vivi mai ne si me ia o te popoli I feel lo e la fa mai de on matu senga de to ai sa uni leva de fe mai ke di for Christ mai ke ia e musu da vanga la o le fast fa mai fa musino ele tu vai pe ma tangata o le na ka e tau fa to foi le hero ale e tu si mai ia le tangata le fa pe mai tele fo awe te tau fa le anga o le ai manuia sa mo va pe ai so de makwa ku e se alfa ai o ma ka tadi atua de suina le ai fa fe na ta fa langa na tilo mai da tino o le va tu de fesidi ia mana manama e fole nei tu ine mea la tu pule lai tu e le fa pe na tala to fai news of fast na fa pe le maro lo to le fo le ai e sa fu to le fo ia fa matana mai su le chapipi matanga to le tunu ia na fai le la to fit fidinga o ai e sa ai le fa pe fina le fa matala ya o me ia i le nei tu a fa pe le to te fa no longo nai tu ia na ngata le nai tu ia nto wo ka waso ia na ia de ma le alu ka waso ia ku feto ai ma mele ka ku feto ai le tu ne o malusionge ia po ia lingo ia di kio ala ia o tanga te pare tununga na tanga tanga tana di mo se o le fa bauda ngai e ta o melo sua fa na fa o so ke le fa le ko per tarana ai no ai te doa le mate de te mata no ia pune oi le fa longo po kala mai no ia o le mai se vi inga na mai se tata o pese ia o le time receiver ia o mia fiesi siva ia e kilo mai ia le time fa manatu at shot mai a padi o le na viri mecha wa longo atu lo fiona te mai tai moto o ia de te siva me lungo moenga o ia po le ala berta o to lungo moenga e ka ro le pese le vi le HPP tu la i me le lunga e fa manatu atu e se te mi te feito ina e pu e mena na tai dan siva e se mai mo de tunu wa te va te e longo fu si siva me lo vanga ia o le na e fai mai ia vai lua tau nu vai luanga ane vai lua tau nu fare mai awa o mātou ia no foi sa mo oi tangata oi le atunu ele senga upu ele oi le atunu
ua hoi se lau ua oi se lau tālā ua kasi a le me whaatau ai ae uma ia o le kau pupungiinga o le taungata o le saifuanga ai le se mea o whaia i ai ana popoto tangata ni ai no e popoto fina le e faida a fa pe fini la to ma fo fa ma la to do bingo mea e le taunu pe so me lunga ma a wa fo i la to mai lunga ta mai ala to na ngona na o ta to lo ai o fa ma ni te le o fa de tonu le nei na e le sunga la na ya fina le sunga ya sione ia le talina ya sione ia le wa lo le mena tu puta tu no ia le whaau ia whina le lausunga sione. Ai whanongo lola ai te ua pāre whanga le mua mai whanga. Ai te lau wala veai o sione pe la veai se sere tō ainga. Ina te sa whele tu e tangi mai lunga tō le fua. Sa oa. Sa oa oe. Ia se le mina o mia mena temi nei. Whaangare common sense. Tātou uma whaangare ma whau. Ai whanongo tu lava o e HRPP pe te whasa e pe te tautua. Ai whanongo koe re whitauwi. Pau e le whetaui, e le mwhapea, o le e whasanga whapele sa uma mea, e soli tu la fono me ia whai lauri, e se e pepelo lauri. Leo tato wa aini mena tupu ia lauri, na se whapatu munga le formule na mai, o le a, whai mai o le afi e le tise. Ai so inga wasau o le afi pusa isa. O le pusa isa a wafa. A leo sau o le tatau na afi e le tise. A wafa pusa isa. A wafa pusa isa. Ai o mai nei. Ele ai ole tise mena le o tona isione manei mana le wala vale mena na fai la udi fa ma ongi e lona pepelo malona ngaoi ai mese foi lona tauto pepelo i lunga tu spaia au fa fo ngai de fa tau nuina o me e solusione e lona fai la udi na fai mai te ton ole parmene me na fai fa fo mal parmene o fo langa ole midionga pela mena ta o te tu ia whaanga i utou common sense, a whape lento whai ai. Ia nau sau no le whiunga professor mena ka o porokiki e li aingi mawhawhau. Ia pertu langa ngā inu, whamamna matoi fo i lau wanga leo so o mai. O la uli, wa whamaunia, lona pepelo, malona ngaoi, malona tauto pepelo, i to tonu al parmen. O nei tangata to le fua, muringa fo le aingol pisu, pori le aingol pepelo la uli. Ai Mike, ia mai el pese la coinga se siva le fai pes. Ia, pa fekai o ngol pepelo anga pi e de iro no fie ai mo meu. Ia, tu lau lava. Ale le se tato pese na Mike. O te whaataro whaatu i le paia o loutu malo pele o le vai mangotolu. I o paia whaaleanga nuu mo sa whaatala lei. Surou lava. O au, o sa mau, le atinganga e ono, so tamari, ti mani sa mau. Wa o filifili, o te fia tautua mo oe. I le nei vai taimi, i lu i tau ma whaingata. A wā ua tātou mo o mia se mapusanga. O lau filifilinga e te manui ai. O lau filifilinga fo'i e te polonga ai. Ua langona le leo le atunu. O le oi ma le tomumu i le taungata o le soifuanga. A o ai ea a sulu i ai. Tautua nā lau palota. Aua ne i whaaseseina oi i folanga ma le sua mali o upu. Ai ia e manatu i le lumana i manuia o lou a inga o lau whanau, ma whanau a lau whanau. Pālota ma le poto. Pālota mo le sui ua loa lana tautua i tu tono le tu malo, e ala i le kalesia, nuu ma a inga. Pālota mo sa mau, le atinganga e ono soli tamalii, ti mani sa mau, mo le nafoa le tu malo, o vai maunga e tolu. Ia whamanuia le tua i lau pālota. E o tele fatu kua
silia tu pela te iloa. Ae tali mai o le langi se wala, le i o e la Samoa. Ua tuana ia tuava, na tuva sao whaingata. Ele toe fia mana tua, awa Samoa i le poronga. Na fua i ele atua, papau le puna vai o lamo Samoa. Pehe ta pipi na tali o pua puanga. Ele tau whaafuluina, le maao Sofia o whaiva o le tai. Tuila e pa wa mali e malo, wa mali e o a whaafetai. No soifu a tau tua mo Samoa, ua no alo a tau sanga. O oe o le toe iutai a upu whai o Samoa mai le amatanga. E wila va ini fita, ua vae manua i le nofoa inga. Ae mama upea o lango o le vaawa o le atuana te taitaina. E iloa lava o le tautai poto ia solo uloua. E tawi mai le langi lo usoifu a tautua. Sofia o whaiva o le tai. Tuila e pa wa mali e malo, wa mali e o a whaafetai. No soifu a tautua mo Samoa, ua no alo a tausanga. O oe o le toe iutai a upu whai o Samoa mai le amatanga. E wila va ini fita, ua vae manua i le nofoa inga. Ae mama upea o lango o le vaawa o le atuana te taitaina. E iloa lava o le tautai poto ia solo uloua. E tawi mai le langi lo usoifu a tautua. Le heita pipi, alo ia yo whaiva, ia whatamali, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma whaamua mua pea le atua. O le a upengana, e te taua i o le taua. O moli atu le whaafetai, i minisita uma o le maota. E le tau whaailo aina, awa e ngangana o ngā luenga. Te lea tina e ese ese, ua manui ai Samoa. Wa tumapu e ai taua, i motu uma o le Pasifika. Sui whai pule uma o le heita pipi, malo tautua. E le ngalolo tou sao tau, mo se lumana i manuia. E le pa ufu a sena tau, lolo tou afu i le palapala. E sila sila mai le atua i loto tautinga. Samoa tula i mai, se i tātou tali sa pai. Manuia o i o lima awa le melea, a e vi ia i le matai. Lo finanga lo whaatau sala ia mali e se i toe se usila sila. Le he ta pipi e tau tairo tātou sa. Le he ta pipi
pea le atua o le a upengana e te taua I o le taua le hei tapipi alo ia I o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua mua pea le atua o le a upengana e te taua I o le taua Malo lava le sa ai le mamalu se tātou watunu. Te tari tonu fo ia se o tamā I le sisunga I le pali tele. Puna o lo tango, mangutia puna o lo tango. Ia o lua tono na sela. Ia whapea fo I le tina ia se malo fereti funga. Malo lava le sa malo fo I le ono sai. Ia, a mai se fo I le ia lina, ia Joshua le au, ia lima, silata, whaafetai, whaapea whaoka, o le fia siva muana le o Nina Oscar, ia malo lava. Whaapea fo I le whetalenga ia tupa I whaasalafa, tupa I kuka, tapua I kuka, ia whaafetai tele lava mo le mafuta mai I le tātou pokalame, ia malo fo I whaamano stino, o le whaamano stino sili ana mo tātou, me se lava ia te o tau o mātua soifua, le o tau tusan malosi, ia o le whaamano stino leia na, ia o le sa, whengau ia o tamatama I lima, ia o aao, o vai, ia whape, o so se tanga lava te whaia, ia o nā lava o atu malosi. Ai mo le ata noa te sa, whamole pe mawhai, o toi whaasa o le mai lau vido, o nā pi te whaatafa mai, Pea whai o e maua mai tātou pokalame. Ia o nai te whaata, nia nā tonu lava. Nā lau maa nei e nai le anganga whaaloalo e. Whaafeiloa I fo I le ata noa te sā lea fo iwa. Toi mafuta mai whaafitai tele lava ata noa le ono sai. Kau sekseki mai. Kau sekseki mai ata noa. E whina le sale lei whananga video I no raki o I le whionga te tesi. Ia alanga e le o te lera nata. Mi miki mai whina le ata noa te sa. Ai pe poko e le warki ngasa ia e tata noa. Ia mana ia la to le fo le me sili maltawa. O le wo va ia tu le ata noa te sa. Nei lol tato wo fo le aftusi. Ia ai tata noa ia malo la vale on sa I la wa whionga pele. Ai le sau noa mai ata tanoa ai nu. Ma moli atu alau whaapatai le whalitua ia pulasi sa saa. Ia whapea foi le whionga ia baby threaten sa saa. Au isi ang mato vaenga o mai ia. Ia I Katie for Christ, o Jeff, ma Melania. Ia o ke rofeng sa saa ia siotina ia Julia Mori. La tu ia le te va ia tu nei. Ili sa saa. Yo e. Au whe kuina ko sa saa. Ia ai le sa mai le dunga le tātou pokalame. Ia patase foi mo le whionga ia na sunga ia pali tele. O le whapea mai tina matua ia seu malo fereti funga. Ia, wa umar siva ai len kupe. Ia le ale tupe le ame, wa pe alen tangata ila tu la fol tupe. Ia mea fo sa ala ia le panga ila kue la fol tupe. Ia ata noa, mahalo lava le on sa. Kele ilo penga e sa mai pe ata noa. Mike? Ata noa, pēra mō mai le sauno lou. Ata noa mō mai? Te lea pare tono le telefone ata noa. E leo mō mai le sauno ata noa? Famalmore. Ia on me sili mal tāua ia le o mawal tātou fisota inga i le itaitaile afiafi mō lātou Samoa i fuisina
Awa no te le tātou. Ia, le alago mo mai. Lei over. Maua lei over. Ia, sanua mai ata tanoa. Ia. Ia, malo le fua, soifua, lau le nei tu lau le fiafi tole fua, ia whapena fua lau sunga e nuu, le sunga ia Mike, ia, whatala whatu mai Samuel, koi vai ngore fiafi, a pe fua i ona whatala whatu i le paia maurunga o le tātou tunu, na i tātou tamam, na i tātou tina, ia o le lo le tātou tunu i so se tafo le nei lalangi, ia matu te whatala whatu, mai Samoa nei e misi fo i lātou o lo patasi mai ia i lunga o penga te whailangi ia le YouTube ia ma le api o fōringa i le nei pahenga o le piafi. Ia, ma lore soi fua vi ia le lo fo le atua mlo nanga le lei o whaiwina fo i tāpua inga o le nei ia so sa ia le fo o maua le avanoa tātou toi wheiloa ia i le mātango fio le atua i le nei pahenga o le piafi i tole fo mai anu. Ia, tātou tau whai whamalo i le alofa maleanga le leo le atua. Fionga le ata noa te sā. Ia, o le ua manatu. O le a malolo. A o le a whaasavatu le avanoa te lele. I la ua fionga le ata noa te sā. Ia, po ini mata upu i te fia saunoa i eise manua le lava le taimi. Ia, malo whaastai anu le koi vaenga o le piafi. Ia o te helangona. Ia, pea foi ona whanongorongo atu i le fiafi nei, ia i le finangalo i le sunga ia atu le pai o le tūlanga le ia i po i le peona ia i le mataupu le awa o le asoi o le sa parau i te reina fo i la uli, ia o le a whapea o na whai o fesua inga, o fesua inga. Ia a le sunga ia tu le epa, ia ma le sunga ia la uli. I le te leo mata upu i le sa, le na langa ia tu le epa le vai aso nei, vai ape o le vai aso na se ima vai atu nei. Ia e tu langa o mea la vai ta uo po fai o le tātou malo. Ia ma le te le vo ia o wapu i o tua, inga leo lo sauno pe ia le sunga ia la uli. Ia e mise lava la ia male le la wa sai mai tutonu ia male por kalame fo ile le soal pule i lunga le fakasa TV ia le wa o fa ilo ai sunga ia tu le pa ia ole pa pena ona nga i le famsinonga ia le mata pule nei ono le tele o tu wa inga to pa se ia wa pa pena ona sauno pe la ia ia la o ise manatu ko le sunga ia tu le pa yo le ave loa ia mata upu nei ton mo le o le famsinonga ia se sa idi mai ai ia se fo yo le fa fita tele ia no le vaenga fo ile o le tau fa le ngaina ia o le sunga ile i sunga ia tu le pa ia mi se foi o le tu inga le fa pe ia sa fa o nga e tu le pa le miliona o le atunu ia e tong ye pili o lana fa nau tong ye pili o a foi o alum fa nau ali fai pulo le vanga fa pu fai le sa pp ia o tu nga le wanga ia foi il sunga ia tu le pa ia e pela o le wa kaunta mai la uli le wa to e mai la uli le vanga foi le pa pe le la o le fa longo i se sia me ai por me le no fa longo o ye le fa pe mai lo la ia o le a ia su inga kuila epa i le ai ia se tala tu le epa na fai ia i le fa le tonu foi le tu lai mai le lua fesul tolu lua fesul fa ia le na ave se ai ia to finga minsta ia le sai le fionga ia fomina tie liunga ia o le tulanga la pe ma le la te pe o le la anga i la fa la tele tu la uli le mata ia tu inga matu ia la vana i o le tu inga tu le epa ia le nga o inga po i le o fa mai ia wanga o i tu pe ale malo
tolu se faitau fia ia miliona sa whaongai le ngatai na awe ia au whapena hoi whaongai tongia ia onga ia ale alo fo i ole whiunga ia tule pa ia mise fo ia alo whanau whaipule ole vanga whaupu whai ele San PP o te langona la ele o manino mai la ia lau o whea mea o a fo i o ai e tupe nei o ma lesa pesili la whai ama pesili e tule pa ia lau sau e mai se sau e mai foi lele se a po isau fa maun yang o tu ing ale la pe fa long o le la pe o no tau mai tau o le ai se fa maun ning o tu inga ale la wa nga i lo le mele fa pe mai le ai se tala tu le pa na fai ia ile ono se lau wa feta la le na fa fo wa ile le ofisa o le fionga fa mo na ti li unga ia o te langona fo ila ia pe ona sauno fo itule pa ia ton a fa pe o fa longo mai le fionga ia fo muina lo no winga le fo ila wa afia tuma ma le fionga ia fo muina le mata o pulinei ile fo in mata o pulinei ono le fo utoe o ese na fa mai o tule e pa mala na fa na ia le wala o sa lo fa mai o le mata o pu ia liu le ono se la wa feta la le na toi fa fo le ofisa o le fionga ia fo mina ia pila tu langa na fo le watil tilo ne ia ese le tu inga fo le 4 milion na wan e fo ye tongia ia onga alu fana ia le fo wato e alu Malaysia e ho la wana vea toi ma fo mina te tili unga fa pe ia ole au mai lunga e tu la e pa o mata o puia pe leise tala tu le pa pe tu wa ia le fo ia le pionga ia fo mina te tiri ngai vai ngai ia le nei ia wa ia le o paro mo tu le o ese le mele wa o ta ia le pionga ia la uli le fo ina mata ai le mai se fa monia oni tu pe fo le wa ave e tu le pa tu pe le tu no ave tu le pa tu tonga ia onga alan fana wale foi sa fa malam tu e problema ya son se mo vai tu nei ile por kala mo ile ole apo il mari fo mai samo ia foi sa fa malam le ia vai e foi e tu le e mai se fa mal yanga mai ala uli ana tu wa inga pita ia ila le se mea ale la wanga ilo o fa me le fai o kule e pape masalo ila o fa winga pe fa pe mai ia la e tau ia fo ia tu le pana na fo ina tu wa ia fa la we tele ia le fiona ko mina ia I mata o punei ia le la pe fo na mau fo sa mtala le fe fine o le la fa pe mai ia le sunga ia tu le ia ato no le ho ti ro I fa no fa fo fo ia le fiona ia ko mina ia no fai fo le so na pe fai sa su sa fo ia fo ia tu le pina tu langa fa pena ho le mole tanto tu no ato fai so tu inga ia mo ti no ala ia le o ia le lo ma wa ole tu langa le na ko le lo ile fa ma oni ma o me moni ta la ia ale la volo tu tao tu la se mau ole tu wa inga ka pe o fa ona ka 4 milion ta la ko le tu ngai ia a onga fa na tu le pa ma onga fa na wale ale a fo ia le fa na fo ia le Scosi per HRPP per tu ranga na to la po le la te stil pino ne ia me ne pe moni em fa ma oni ne me o lo o mai pelu o le si me le sa o vai fo ia tu singa nos pe pa le sole nei e lo fa pe ho le o ave miliona tala le malo samo e fe so ni scholarship limas fulman fitu scholarship fo ile ami alela ka ke vai ku nge ia ngale miliona le contribution sa mo ile
i le vaenga le nā o le sosoani le malo. I le tino ino skolsipi le a tātou tama mateines o tātou atunu o lo atu ea o onga wha skolsipi e tunu I whapo. Ia sa whapea ta ita. Ia a whapea o tutongi e New Zealand, tutongi e Australia, ia lātou lava e whatupe e lātou. Ia le lau ka koiro mai ana le la pe no fe tu stinga ia tasir miliona le tala sa ia tasir miliona tala samo le olo fa nga le malo samo ia e tu tongi ia fo ia so sonia ia no sila ma Australia ia o ngane ia tato fa na olo anga ia tu fa ko ia o nga Australia ma New Zealand ia le la o fo o mandino fo la ia le vaenga le na Lona winga la le contribution a sa mo la to petasi le miliona tala tu sanga sosoani e tato walong panau ia le olo o fai milanga tu ea o ngai fa ai o le la o le tele o le sao le na o le tele o le sao New Zealand ma Australia o lo tongi na school sipia alo mata tu panau ia tano nei ia le folinga mai o le sao no ngai fo ia ala uli e fa pe miliona tala le an wa il tato tunu ya le lai wai na lo kangwa fa kusa le tupele o ta o mai nei o le an e miliona tala lo no winga la o le contribution la na tato ya al te le o le fa o ngai na e fa il malo ni sila ma le malo Australia ya le ale la o mai nei ta sia le miliona tato tunu ule o lo alu so soani ia lo mfana o tātou tunu le o lo auto va atu e o nga skolsipi Australia ma New Zealand tole fo e pe tasil na vaenga foi le o ma o mai le contribution al tātou tunu i le polkalame le o skolsipi ia o lo atu ia lo mfana o tātou tunu o ngai i New Zealand ma Australia Malo sa no e lo fionga de ata no tisa ia o fia la vai fa longo fo tātou mta upu pe fo ona tal no ina le so nafi le fionga professor ia o te tali tonu la o fionga la ata no o ilo e la uli o tira fia la uli o tula epa o se tangata e tumu le loto fa mangalo o la na fo afa matalanga male manatu o le afa mangalo ia e pita iani ia o fia la va fo ile fionga taita isidi o le fa mangalo ina le anga le wa fa ina i fo ia na yona ia fo ialo ile nei mata upu wa au mai ana na sa o fa longo na file fionga professor ia o fia ia i fa matala mai el professor o meta skolsipi te dova na fo e si la fia la o fionga le ata no tesa ona na fo fa tu ata li watu lo walo sa fa skolsipi mai fo i tu langa ia ana na o vai o le tua inga ia ua fai mo fa na wa tula epa ngalu wenga lelei uma le malo ai tasi le me na opikia mai le saunoanga le fionga ya falo e te alu e te a onga malo manatu e te toe fo i mai e tau tualo watu no e peila o le fionga e mea la na na opikia ai e fo i mai o la na na skolsipi ma fa ilonga ina sauro le fa onga mono na tunu o Samoa ai esi le fa pe te fo i mai te le wa isi skolsipi ngo skolsipi ai mai a fa yo ni tamai tai wo mai wa mai tanga i ole ala me la fa onga mo Samoa ole mai tanga ya anu le tata skolsipi tata le tata no ai mai tanga pe o tunangana le wa sa no atoia enu leo te mawhawhaua te tanoa o lea fui te tanoa mai o lo walo fo i sa wha manueina i le skolsipi New Zealand i le tūnanga fo i o le whaaloia ia le moma le whātau sanga o lo walo toi fo i mei toi whenga ringa tono le official penale o lo ia Samoa tono le official Louis City o le manatu mawalunga la le te malama lama le lei malama lama le leo whionga ata tanoa i le whaangaso longa ia aneo sau ia le sunga e laudi te leo la pena skolsipia nisio o finale o alo laudi ena te malama i fo i tūlanga ni e pele wa sau noa nei ia e miliona e ave finale ale tele leo whatupenga o mai New Zealand ma Australia le lai malama le leo whionga ata tanoa mai e anga waa fo ina e tāna noa iai
langa le sa skolosipi ia na yo walo ia e mese lava ia le tamaitai le vo mana lana skolosipi ia le foi na famatala foi le fiona tete sili o siona tali ia na yonalo na ola toi fiti na oi fiti ile I o New Zealand ia na umai fole o la to ia fala we tele le mo ila to pai longa maulunga ia alo lo fiona le tata nortesa le sa alu se walo o I New Zealand skolosipi le foi la te mana malama le le ai na o tangata wai lunga ia maka maulunga ia fa pena o isila maka fo fina le la lai ti fo pe ia nga va lo I fa mun yanga na le tato malo e o fiti ona lai ele potential finga le ole tamtiti e mafai na te mafai le aunga tai pe ia mo me la kapi e se lava tameti wa lau tongia ona ole to atele o tameti le la kapi ona fa wele o disi foi ko nga au fina le o tameti le tali tonu tangata la kapi e mafai na la to ausia ana ua le mosa manoa pe na le wa tawine ole la bea mai ia le lo walo I lunga le level le le lo New Zealand le foi la fa no le tunu ne me ane fa pea e uta no ta to e le ni ta to fa na o me le sa ia na sa ia foi le ngata I mo meu academic per me le lo walo a me meu ta longa te te mana malama le foi o ta longa wa foi e ta lo foi la ta ia I ta longa la kapi te mana malama le tu langa me fa pe nei e mo mai le sponsor ad white na rele ta alo ia ma to tongi e tangata ia ole mena na le fe tu lo fa mtalanga aru sunga e laudi a me moni am fa mauni o fa mauni e te tono palemene lona pepelo to e fa mauni e foi tono palemene ata tanoa lona ngoi to e fa mauni e foi tono palemene lona tau to pepelo no tu spaia a nena tal no sunga e laudi ona mai no le tangata le folo e laudi ma pepelo to foi malato via o tangata umai muli laudi o so na laudi o tangata pepelo peina le mena le votato tada no mai de tato mata upu o le la wa ave ne le fiona te si man tu fo ia tata no te la te mi tata no me tu le epa ia fa ia soleri le la mo le lo laudi di sila sanga ia wo so le me mu wai ia le na e se la tu langa le ona ia ta wai alo o final le fiona le te si le tu le epa ia o tu le epa le se tamai tangata tata no e fala nga e mo mua tiro tu la fono po le ale ma wolunga o ta walo o tangata le ia o tu le epa le pale mia o Samoa e le sina tamai mea le felo ai ma le fiona le ia te si le tu le epa ia a le wa fasioti pe fa leanga e la udi wa ali liu me nei o fa leanga tu sa wa fasioki ku le epa tu lo e ola fuato ina wa Leana tato wo nei le wo o ia onga pera wa kangola au di le waya ola ole o kalonga portiki ya le la sau nei le la fa tu sau ai foi falanga mai foi I le fionga faminga liunga ia tasi foi na waya ola no ngovinga ele tasi se wai pipi ia so se spaka le mere le wo o mele tau no oi e ala wo mankango le waya ola sipaka o so roi fanga le ala wo so fanga al mena le wo tato tadine e ia la tatanuna a pinga ka kalunga tatano ile mea le o so fa vai ma so tu la fon o famsinonga ia te tele tolu ia tu la imetemine famsinonga le fionga lo ia sili talwai man famsinonga fena le fionga presidente o famsinonga fa no maswafa man famsinonga le hero ma tai sili o famsinonga ia tari tonu amato nei e ona te mafai ento e fa sa o tato fa vai io o le foi e tele o temi io tele foi o temi tato te fa so ai ma vatu lava le mau le al malo o te tau na fio me le al malo a fio me fai mo kiuke o nga kiuke ia temi nei le ava pe le fa fonga me le al malo pe fa pe longo tu se si le al malo la so si le fanga I wa mai laudi ma fua mai lungo le soli pa vai soli tu la fon o le a se si le mai lo fionga le al malo I mea ia wa tutupu le tono le tatu wa tunu wa le o le tu la fon le malama lama le tatu tamai tai panemia
A watu le mata upu. Le ai si te tongi o fai pule mai le pā, ma fai pule mai whaleata. Lea se manatu le tātou wao le malo, e lua se lau wafe tā lalo no tupe maua. A o ana tiute i e tauna whai, o le whai ngō fie ia o le mata upu. Ioe, o le ana wa ai atu nei, mo o lava, lau minga whakari lau le malo se lunga, min kako kangkau, i ko kongo le atunu. O le temi nei la, e amakai me la ikia, le awhena sau noa le fionga le, ko ki whanonga mai wo o ni pompu, uma pompu, la whasa sau maria ese a, o le ka e al whaavai le na amata mai ai, a le whaavai foi, na maa fua ne me uma, o le hao le tato malo, ma le toi ave senga o longa malilenga. O ia lava, o le malilenga lea, da tau fia le tato atunu, toi fo i tu e whai pāloka. Le tau finga le malilenga lea, e le mawhai le au maron tau fi, awa tango toi ave ese. Le alawa ave ese, le alawa le mawhai toi e mai tonu. Le harwhai ngata toi e mai tonu. O le ana whaatari le tunua te tanua, o tu langa umanei, e maa fua mai lava i le soli whaavai, soli tu la fono. O tangata i whetustusi a i mai whamai a tole fua, la le lei lava ia whina le me umailea se vesi, whamole mole, o te leo tala noa tu le mea na, o le malepe o le whaavai, o le malepe whina o se ainga, malepe whina o se atunu, o le malepe whina o se whainga malo. Ioe, masalo o ele te tau tala whapena e te le mamlama. Ia atonu e aiwa malepe whawhia lau a inga e te le mamlama winga le upu malepe. O le malepe, ua le mawhai onto e fia nisi to e paise mea. Latu tutuli tangata whainga renga mena tan malepe. Ia, oso mai tato whai pulele e sunga ia Wayne, whaong whai mai e whaasala tangata no, mena tan malepe. Ia, la whaasala fui company. Lewa tala noa mai e tulepa. O le luma, le whaangare mawhawhau. Whapeta ita i e poto le tangata. An matua le loa le tangata fuafua i ala nangarwenga le whai. E le make sense na mea. E le hale whi au laua whionga o le mistau sa mua i le kampani e New Zealand. E le hai masau whi au. E le hai a masau a whi au. Le wo oi me le tau no oi. O mene masalo mi tangata nei a whina e tatanoa. Tane ropo hatu ina mawhawhau le iai. O le sunga ala uli. Mo umatara le lei e watu iai. O le me upumoni a le utau talat mana o whamaoni. O la uli, na whamaongia longa pepelo mana ngaoi, mana kau ko pepelo i to tonu o le whale palimene sa moa. Na whamaoni ai na. Ioe. Paule se tangata e whamaongia longa pepelo ngaoi matunanga whapena. Ale asa vai me sa moa lau mai lau oi. Lau mai lau pepelo. Mai le leo satani. E to mai la tatu tangata malama. Wa ia te fai ato te le o te fai sawaia lauri. Se va mole. So ia lo pepelo. Wa kwa kumu e le pepelo. Ia per tu langana atato ia folo ia lauri. Oi ai uma pepelo lauri. Ia portali atu la ta no mal falte. Ele ma lava moto sa movi ngole tua. E tau tu tangata whapenei le pepelo. I lau tato wawa ai ai. O te ofo ni tangata pinale atatanoa. Mantua whasa wheatu fo tato mau yaso ia. E te tau o na. Ioi, lo tato o tūlanga whina le pia whalongonong me la whangan maso. Siri ia mase se whewhi ngā mea. Mea ngā e makangi. E whi me kala ko inga meo ai e whakwesi. O meo whakwesi ko ngō mea. Pea tali atu nā atatanoa. Ia te pelo ni tangata lauri. Ia, peo le uputu sao na, o uma whai upu whaaloalo e avi iai. Le mawhawhau. Le mawhawhau me le mamaro le tunu. Ai me se tangata e whitustusi ai mai. Ia, na e tali atu ai nuu tele o teimi. Na utau rol me toki o iai pia tau le whaaloalo. Ia, peo tali atu na datanor te sa. Malo hawhai tole po wai peo tūlanga na po ilea peo le recommendation ya mai le minstall matanga wenga o leipa. Leo lo ngafa le mawhawhia ngai ma le mga wenga whawai teimi. Ia o lau o ma le fia nai o tātou tangata o le ao e le mese tupe mo le mo ainga o lo whaatari atu sa.
Alela ua matona sa lo fa pe fa sala. O le sala i le ko yo nga nga fa vai ke. Oi sorry. Mo mo pe o tulanga na le sa no ye le fio ma le ya le tinu. I ona ngona ya le o le vai o le loto. Ona o le vai o le loto o le tulanga ho ile. Oi o le fainga la le o le a fa i o tatou tangata. Mali la. Ai le tatou na ave e se upu fautu. Ia mase lapata in. O le temi muli la le ne o la tu la vano. Boy. Ele ai au i pia ko maka upu ngi ta uvale ai tatou tunu. Ia to walo lofa foi. Ia o le fai unga le na le o ia le mata upu. Fa o le ana tu mai nai vai aso le nei masi no Januar. Ia e ta ofi le por kalami. Ai to yo. O le manei e o le i lo wana ngona tona ko. O le ma aino. O le manei e o nai fautuanga fa pena mo tangato le tatou tunu. Lenga te le al excitement le o iai. O le a mau le a whanoi o iai whinga ruenga i New Zealand. O le a tele tupe mau a mai iai. A o le la volo a tau mawhai a le tatou malo. Ia e fesoa soa ni mai. A wa o lewa na tāpena pena masau niuni na ni tangata uo. A le la o atu ai o te i wanu atu tala. Wa alesu tala wa apea. E toi wha fo i mai nei a vave al teimira ne. E le ku ua e o. Ola. I lo wana ngona o mamafa le tā. Pea wha peo le tūlanga na le la o i e. O mamafa le tā i a fo i nai tangata o le tātou watunu. Ai mana tua le lei. Ia o le o umona whai a lātou upu, whai tala mana i o lātou ai. A wha pea ua, ia wai, a wha pea ua manatu le malo ua fo i ua te le wha le tonu o le lātou pina ngalo o na tangata whai ngalwen. Sa ili ane la tangata whai ngalwen. O le wha malo lo le tū mau le pule o le mata ngalwen. Ane wha wha longo atu. Ia e le tangata o pisa na whaia wha ai unga nei. A le wakuria kua ima, le wa wha malo lo le tu mau tu ai male a fo male pule sili o le a fo o le mitanga rue. E langona tu langa wha no hoi le. Ona nei fo ita mali i wa lewa na tau tua tonu o le malo samo. A le whaingala le o le a whaie. A le se a wha te se whaalala i kuri. Te se whaalala i ele turi. E le whaingo fi. E le whaingo fi. I lo ana tali tonunga tole fua mai no. Se alo lofa i le. I tupu mta mali o lo tau tua i le malo o le tātou tunu. Ai lo le maua me ho le langa wapea kuri. Kuri kako le maa. Ua fia tangata whainga luenga le malo si nia. Ua wha malo lo mai o lātou ngā ruen. But always I lo wa langona sai e. Sa wha pēr tu hawa noa pēr malo tilo. Tala noa. Fau tua. Ai le wha pēr ngalo kwa leo mākul malo fau. Ua ese umaro o ko ngā re pare kongu mai le malo. Ia pe e a po e makua pa o papa la wa ia to ngā whai unga ia le. Wha fonga mai. Anai tangata whai ngā ruenga o le tātou o tunu. O lana le mea e mau. Ia le maua ua tutuli. O le maua ua wha malosi. Pe o nei wha noa i le afo i le fionga le lo ia sili sa ia le tātou o tunu. Ia o le sa le fo i sa ia le fia o le afo i o le wha masino o lo o ngafa ma le mata upu lea. Ia o no le tūlanga ho i le la e fea lua ia le a foi le fionga le tamai te ipane mia. A o le tatau na saulo e tū la i rumo le pamisino. A wa o ia. Ia mo li ta ia le lo ia silia sa ia le tanto o tunu. O le mata upu fo i lau langona. O lewa na tatau na tangu fia. O lewa na tatau po i na mo i se whai Wa le ka koi fo i kua le lua peru wakas. E tū la i mai ia mene. Ia le whana vila. Ona o le wa watu ia le whatu tuanga o le tātou o tunu. A watu male awa noa po i le whainga malo o le whatu tua i le tua sa mootas. Ita ia le whainga malo.
le ala le tūlanga ia ua ia, tu ua wanoa I tangata o le tātou atunu. Lenga o lātou wā e whiwhiria ia le parliament. E whiwhiria tangata ia I lātou, ia lana meu. Te rea le whale to. E mai maue pe ana anu sau whai pe I lalo le awhionga le tamaitai pāremia, le awhionga le sui pāremia. O nisi o minsta o le tātou atunu. E tatau ona whai whale lei. Ia tangata whainga luenga o le tātou atunu o lo I te mine. Ai misa I lātou si nia. O wai le whaingo pie, I le whaingo pie, lo lātou o I tūnanga maurulunga. O lātou I loa le mea sa o e tatauna whai. A le anganga whaanoa noa lava le nā lātou o I le tilo atu I le tango whiaina o mata upo nei tangata nei. Pe I se tūlanga o I le contempt. Ale o le whainga mālo ia I nei tangata nā sa tau tua I tutono o le tātou tunu. Mai e whaina mea sa. O le mea sa o le tātou te e lea ia tātou o le tātou tunu o le tunu kerisiano. I lalo au onga wha kerisiano wha mai tau tala I loa mea tonu. Tau tala I le sao. Whai le mea tonu. Ia ale alana me le o iei nei. O le tō tele le o tau tala I le mea tonu o le mea moni. O le tō tele o tau wha se I le whainga o lātou wha I O na mai lea wha pia mai o lea le ese mea o wha le tō. O le ke leo le wha le tonu le tātou te tilo iei. E peila o nei vaenga nā tole fua lea ta te manatu iei. O le teimi wa iai ta tau na iei se manatu hoi lea tātou wō ia. E wale whainga o kilo hoi le marienga le sā tau pai eitu le epa I le whewhine. Le hoi. O le whainga kilo o marienga. Wa o mame sa whare tonu teimi o whainga pānot. Teimi lea e na ia pō ia. Ia leo o maku le foi le marienga le na fai foi le whare lein. Ia ai koe oso foi maka upu haluanga I o le whamsingo. Leo tu langa na tole foi e a foi lea kakela ngonga ia. Te lea whare tonu leo o I tātou. I le teimi le. Ia, pia na ase whaupopo atu le nai. I mau mata o polo tātou tau mawhai. Ia e a foi tala noma. A watu ai se manatu foi le wa foi le fina ngalo le tātou tunu. Ia wa meni. Ia o le foi nga whamai le whainga pālota ia I lo toi mau. Ia le lua afe a lua suluono. Le si whainga pālota na tele o le tātou tunu. Le ala wana ua, le la a tōre leile tolu tausang. O le whainga pālota. Le ala vai e leo tu langa mai se tu langa le tātou tunu. Tole fo mai no. Malo. Ia le tatou se e mai ata tanoa I tūnanga leo le whainga pālota le la whai nei. A leo tatou wawa ai atu I leo whātou sina le wai nei. Ma nei ale anu fisile atu le whionga le tete sili tu sa fo I ma le tūnanga le wai nei le whātou sina le nei. Ene sa noa manino lava le whionga I le tete sili nei. E leo whātou la whono ina le mele na mauri ai fo I vanga le tanwai. Me whina leo le alu le lato roadshow ma tu whanga tupe ma tūnanga whapena. E mo ia na fai unga le whamsinonga whina ai leo wha tūla whanuina. O lea nao te mawhawhau, I te minei la. O te whawhitai lava I le whionga ia, I le sui whauri auli o le HRPP, I le whitalenga ia Sāmau. Toa pertai. Wao Sāmau o le tangata e tamau ainga, tere tupe. Lea ua talia lava, toa pertai. Aru pea I lunga tūla whonu. Wa le mele wai nei, I lewa toi whaafo I ma le ata le na tupu I o I le I whina le whainga pāroka le whiongo le professor I afualo atanoa. Le matua I masi I lava le tamaita I paremia. I o le nuu o lo whapenana whai e kare si ai le professor afualo I Samata. Samata masi ia e latu mai o poru aru savai. Le alaua o ne I le mele ne o matua masi ia tamaita I paremia. A lea na tātou wawa ai ma lava leo sau no ne tule epa. E le ai e le whare tula whanoina. E mo iara na sa whaile whai unga whamisinonga.
Ai o mea nei, e muli whamisinonga I tula fono o mana pasia. Lea lawa tapa ai nei temia. Te le loa lapa lea le winga o nei mea. Lea tate vai atu nei le whaako singa, ma tufa tupe, le whai nei I. O te le malamalama lei ai. O le mea nei a data noa. Lea o te talitonu po le menesa no le whionga te te sili. E whai aso le ari. Le lo tato va ai nei me le o te tupu. E lenta mai mea. O le whionga le loia siri talu ai. E te le tupe le na fufu e su ai. O na tu langa fuina le whareanganga o ia malo na inga. A lea na mo ave lava le tu langa nei. Lea na mo ota la whaasara tua lea fwe ua manatu vaanga lea e o e tau whaisele le ngai tua. Le ai la te tanua, le ai. O I e su e la mi o tono te ngata e whamsinonga le atua. O le mena wai no le vaanga lea. Wa le mawhai wa o te loa. O tele o temi, o te tala noa whina le whalawi tele tatu pokalame, I le whionga le ao le malo, o lau temi nei. Ai la whai tate loa sisitu, wa whainga tā whai le ao le malo, na whai se fufuanga le mea nei. O lea lava la e te waweati nei, pe fōringa mai, o lau tuu lava le ao le malo, se I whai lava, po whē ngata ai, se I whai lava. Al popo lenga le temi nei, le wa lau mai whanga. Lawa lau mai whanga I tono le tunu. O pulu, e ona lava pulu ia mo tangata uma. Longa winga a tupu se visi. E fiu ngai leo e vau. O wafu I mataulia e arua pulu uma. A pulu nei. E whase lau kilo kalama mene nao whalongo ai lesa. Ai le whase lau kilo. Ia o taita fwita te marama le whase lau kilo longa winga. E tu ai tangata la popoa se koa wha pe o sunga ia lauri. Ia o pere saisi ngā, pere mamafa ngā o meiet. Lea la tate veine, a ona tupu se whalawe lawe. Tā lofa nei leo a te tanua. Awai, nongo winga, a sana lau mele I tua. Pe ia se wha mai pere ko, e ka ilo for ko wiki. Pe maua mele pe a sana lau tua. Mena nā o te loa ai e matua anō te tau lawal mele o mana sau noa mele whiunga te siri. Tusi ta mai tai pare mia. Whai atu e le ai. Tusi le au le malo. Tupu mai ni pe whea mene. Tu sao e tu mua e o tai ne. Lea lau sila mai le au le malo. Le lola po ai lai whao ngai mene ia te tanoa. Pe whao ngai tu lo ai pua ai va tu lo al fa fonga ta mamati na ma sunga I fai fiau. Pe fa ngai. E wa tatu I loa. Ia. Sa kastia dang e le fa e le fai pul fanga kali sau le fa. E le fai. Me la le tatu te no foi ma tu I pele fianga te si. A wal fa vai. A te no. Na le pauana tatu wala I malo. O Yesu Keriso, no ia le ala ma le kumoni. O le tai sili, o le tato wala na whamsinonga. E lea tā pena na, fa lea fuina tā pena, fuisin tato mea lofa whatau waa. Tau ana whai tau ene ma muvea. Wa tō telo tato, nani whi nau lava le mea mea tonu. A whea tu fisosoani, e whio whaatati. Pela nganga nā le tate manatu ai. Teimi nei. O le mea mua mai, tato woi ai. Awane manu malo, porkiki pepelom, porkiki leanga ia. Whaftai nu, whaftai a tanoa. Tanoa, over to you. Ia, mano, whaftai a i le tūlanga lea, i o nei sānua koito lea po i le nei fo I tūla o le whiafi, i le tūlanga whale tōnu roi, i le tātou tonu. Awa, o la I tangata lea, mani whapere, I lea se meo kupu. O poli fue lea se meo tupu. Ai o le tilo le o lo ia e le isa tangata e te le tala no ia o lo tala no mai fai o le taumata o le soifuanga o lo ia ia le tātou o tunu o tele wa le nga fatia e tangata tupe maua mai lea vai aso I lea vai aso o le spending power o le tupe lea la tau te mau awa o le selauta la ia pe ona ia le te milene ia pe o le kongi le vai, ko le pe o le teme
kala rol se lau kala i umanino ua tasi ia i le tele ani me whaatau ai ia ia ai mtua po se lau tālana ia ole tutongi na mai mo le tongi mawalalo ia fast food i tula tolu tala le tula se lau luas full tala a tutongi le vai aso to esele to esela fonga to esele nupi fa ia ole tele au tanata ave le fale se lau tala manai tala ia o makua i le ole lava fa soa ia le selenio o ai vo lomo and you all sort of wonder ole tele fo na le fa ma oni le mo ye nei tangata penga vengo tato tunu tele fo na tulanga le wa ye ia mea ole mea mo mai isi mea vo ia mea na ka ko ke alu ma mea na le lo tu le mai tato tunu ho ole ale la ban fa so ia ole tele o tangata na nga ile o failoi nisi tulanga vo ile ia taula vai fa so fa kau ia fo ia fa kau ko ile fa nga o se vai ana fa fonga mai le tato tunu ia o loi tu tonu fa le o tulanga va pena wai no o ai ile a po ile tulanga ko ile le wa o fa tino so nga tulafo ina ia tau ma fa ye a wa ile tu tongi o lo ma wai le vai aso ia me le vai aso tu ye ma me fa ile no tu ma me fa ile lo tu ye ma me fa ai tu tonu o lo ai ia ona la ngona lo le o le tonga tau le soifuanga le o ye al fasilila ole ala sanga yo inga le tanto malo lo pai pe o lesile na tu langa ko ile wo ya ile fenta vai so nei fo ile sa o ile di poti fo ile mai tu ton mole i o mai le fa pu tonga fo ile lo tis le electric power corporation ia ole le sa tu lai mai lo il fa nga malo fa mai lo ia ole a ipila no ia le tutongio o fo yo tutongio le rate fo le tisi yeah that's fine fair and fine ai fa longo le i tanga fo nge o ngale i moli le la tu te fa ia ele ia ma se me fo le fa pe o ma ko i ele no significant result o mo ma ye ile fo ile fa pa una ole fo yo le tisi le la le vai aso nente atu nei la lo mai si di poti va pe o lo o ngau pe i le EPC ono se fulu miliona tala i se ki no la ye ya wala ye e so ma fai la le fai unga le na 2% o la pa u el tisi o le winga la tana so no fai e tiro le ye o le wa ese mai ale o mai i le tele le tala ono se fulu miliona tala e fitau ila na mea ia wai ele fitau ele kai yung kawilo pa pe ia lela e kangoe e ave ese me tu pele ma saina mo mai ele ale EPC la ave ese le ia fo ila pa uli le 2% e pilio moli ia kusana ko pa mai isi ia ku ui ia la o ke le foi male e tala fole ale EPC la to o a fo yo fai uma va pena e tau a ese me te mana o fai ma te tiro la ia i mo me o cost benefit o mene ele ai va pena o fai uma yo la kipila lore ele 2% ele le ho ele tupe ho ele ho ele tutong yo pilio o moli yo al bris ole fai uma la de usa le nga ho se vai ange you wa e fai ala le fai unga e le yelo ngoi wa le fa mo pa o nga su pasengi pa o il ka o ekis mali pa tai ele fai nga malo le fa tau tai o le mele le wa kipi mai le su pasengi mai al fa la le wa mai i ave o kuyo ke le lona i ole a ko le ole tau ole e fai ele se wale la tongi Ela koe fo ia na ili pisi na te tongi na.
le ono se fulu miliona le mai salato tupe fasil e pia tu langa va pena o kilo ai cost benefit apala tole o la to fai e sa tauna fu le ia isa tamu penga ho le ia mafai na whanga yo ia pia operate ia le EPC ala fo e uma tongi le mana ai tala ia pe ole si tulanga na le wo ia le mata o le lava o lo pau tua tu pe le tulanga o lo ia vai le fai uma yeah, it's costly ole lava o lo end of the day to tongi la wa ta tu tangata fai la fong ia fai unga fa pene o lo fai im fa hola ngu fa pia ia se fai unga le ta la tenga o se fai unga so na fai ia tulanga nei fa pia o langa mako ave ila lo le 2% ra ka ole ko i le kis but end of the day la ko kongi mai o va ngala and it's an ele se ele ni fai unga le lei po ni fai pising si le lei la ia ko inga ia to inga tulanga le na to le po ma anu ma lo le sa no e lo fio le ata no tisa ia e momori lava le fa ma do ma fa tai i le fai pule fo ile sa fai o ia ma pule o le EPC ia le matasila wai sa tau fa malama lava le fionga i fai pule i totonu le fono al palemene ona o le fasea fo i o le afionga i fai pule le ia olo o le lava sa tau mafai lava ia le EPC le e fa matala ma fa manino a wale fa fonga anga le malo le tunu ai fa sala vei fo i ele fofonga fetalai va se fun male fa ona ile mana o lava le fofonga fetalai ma le fa inga malo le al fast e mana malama manino sa moa ile mafua anga o aitala fo le EPC o le ala masa tau fa mana malama mai le i ai e memori fa aftai i ole fo ina mawalo na vanoa i lunga fo i ole itu lawale ale HRPP e fa mai lana saunoa e ui lava ana ina mawai ilo na vanoa ai le fa fonga le mamano le atunu uai pele to telo tamama tina matua lai fa longo lava i fo tanga pale mene ia ai fa fitai fo ima mori fa malo ile afionga il professor awa uma fo i ona lau fo i oloma oi foi le ngomakai e olo le tu le ia le matua ina le HRPP ile ai tala fule ono se fulu miliona le tu la mai le EPC wa uma la ona fa ona tua ina ye olo fa ia le HRPP on i ai tala fuia anai mana ia lau saunoanga o fufuanga e fai ai le ai ma se fa atia le o la tu fufuanga po le ale me ono fa na mai ai ana fa leo lava ina ia palota ia ile mama le tunu ai fa fitai tele fo ile fionga il professor ya afualo na ia afualo luanga lau salele wood ia o le tama fo i o le matou nuu i sa matou afioanga i sala i lua o le halo tui to le va fa fitai fo i wa ia fa malama mai fo i le mafua anga o le ono sfuru miliona le o le italafu ona o le lua sfuru ona o le fapa uina mawala lo le vaenga le o le tau o le tise o le ala fia i le situ i oi le situ ia le watupu mai ele italafu te le e fa fitai ai fo i la wafionga le ata notice to e langa mai le mta upulea a wal fa fonga anga le malo le tunu e tatou te le tu mama ina na va pepelo la vaenga ia kau ke sokai ka ko vai pepelo ki nganga le anga lo vai ke sokanga la vaenga o le tu langa le sa le ki ora fa betanga to keso o fa bari sio va nga mai ai nu la fa meli poker fa sa o kensa lo vai Ola ko wanga mu ko kensa ya e fa fenga kensa le vai ai nu o le fefero ai no vai o le tulanga le pena sa no le fo sa no ai nu mo le fa mama pina le fa fengo fie le mamado le nu o le papa unga le tau le tiseri na fofua
ia e leo se mea leanga o le mele lei a wa fo ia le tūlanga fuina le iai a le whale lame la le mea wa tupu mai ia wa tūlai mai ai wa pangatia ai le EPC o lea la lea wa su ene le maro se mea tua i po e tua ai leo so mai ai le tamaitai palmia whai mai e o nā whaina le tau tau tunu i ai tā lafu ia ma tau ro ma le upu fuina le pioni ai tā lafu a le HRPP ia le amanino le tunu wa o le ia la leo le moto sa movi inga le tua e wha mamna mai po o ia ongo le tā lafu o le wa lua tau sanga tanu na tūlai mai le vaenga le fasa le la alu tolu tau sanga le ai mai tau wina lava e whina le moto sa movi inga le tua ai mai se le tata tu whawhia ngai pia ma le whionga ia whina Professor Fualo o ia le tangata o lona to mai e iai mea ia mea tonua ia le Professor Fualo mea whaingumela ma le economic mea tau le whina le tamao ainga o se atunu le la le whamatala mai le whionga le Professor Fualo le foi o whanua ina mai foi le whionga te te silia tu le epepe a tato tarano iai o le mea na le watupu nei o lea la wa ai tā lafu nei le ia leo titiru le IPC ia wa amata na uma le tupe le lato profiki sa ia 5 miliona pe la lata le 1 miliona a lea la wa anga ia tolo se tu pangatia o ai la ongo na mea o le fasa o ai tā lafu la ia le tara no i fiembe bata mawhai e tau tu ununga le HRPP o le ala pa me tupu mai le lua ma le afa tau sanga le tolu tau sanga le nei o mea umana le fasa e te tau na mana mana mai o le fasa o le latu ngua fōlu wei nei o kere vave o kere vave la le wei nei ata noa e lau vanga lea le ala mo fai nei fa pe ala to ile se ala leo e fa matala to ile sa o mene o le mela le tupu nei o le lua le tau sanga ale o toi tar no tu ai tala la tono na sa no mele fianga professor me tono nga ka politiki no brain e nei se mafo fa o ya yo le foi o sa no ai foi le fianga de tete siri ma tu ale no apo ai ko nga politiki oi o fair refer le tala fu le pangati le tunu e refer ya la to e refer i me da tu pumine le la watangi mele EPC le la mata nei na fa le tonu ia o fela mele toi fale le ia mo meo ngalwenga le EPC le ia nei le se mea le la le wa fa pea ia kama ia me mo langa tangata fina le ele lava le tu taua onga me fa pena ia atano le o tatu o mea sa o lava ia nama se mea o afualo Professor Fualo o tangata o ina me fa pena le la utara no mai Professor Fualo ma fa mana malama mai le na watara noa mai tai palmia oi a fai la ko rosul pa sengeng fa mai le o ai kala fu e nga fa inga le o ia o le kala yo o le kala for fasa o le fasa e o ai kala fu ia e se ai kala fu wo umma na fa tu mai mo meo tu langa me finga le ka finga le mo meo o fa kuna nganga ko ko nginga o meo pe me le tunu e mo la vai ta lafu e se fulu tasi sende mai le talatas atanoa fulu tasi sende mai le talatas ile mene tatanoa a lua se fulu loa pe la wa o tato kau fa le kong longo winga o la va sango le mu la va mena fai me le HRPP se fulu tasi sende e le kai o sa mo fa le tonu me ka ko nginga e kalaf o fela e kalafu le refer le fianga te mai tai palmia ale na se fulu tasi sende mai tala fa tau tupe e alu tato ai talafu e kalafu nga mai ka vale oro e on sai la se fa ma e kalafu nga me la o ngusila se longa wo o lunga se mea o le lua se fulu fa so solo ku lunga o ye le upuna wo fa le ton le terminei la o la vanga fatia i department malo ma me na faiati na ene ona totongi ia tato ai talafu mai se fulu tasi sene mai talatas le la uso tau no nele fianga te mai tai palmia o fesa wena na mauna ai talafu na fai nei Samoa e a fai na Samoa pe ato leo ese male tato malo yo te minei voi lo le tunu o te le fa le ton yo ai talafu ye le sa no te mai tai palmia me monia ai talafu tonu ai alato yo me la na le te feia tunu le foi facilite le te facilite
o fea me mai tupe nei wa fa pe mai tupe ye mai masingi ne etana mai finale fa mo monga tono le tunu le ala wa lu ye le fionga le fai pule ya la le pule e le sunga ya laudi sa we ta mai po fe me mai tupe nei o tu nu nei ya e tu nu e so e lo ma le tunu nei le tupe le ton a se ke mi ke o sa se milion ko ngolo o ke anta atano e so e fesili de pen te fesili o fe me sa wai e o vai mo me tu pe la fo mai e finale e tangata ya tia mo samo vi ingole tu pe a vi ai me o le o finale le ile mo me pe parulu le na ya na siningia to e bili mai lava le finale le Western Union e faile su nga po fe me sa tu pe nei na fa matala le ya le me na se tu le la fa pe nan me ta na ya ata to la samo la na mole visi de po fe me sa tu pe fe me sa tu pe nei le ata to va ai te mi de tu la me sunga la uri pe to ala ko pisingis al te mi nei po le al ko ku la mai me na le te fa tu ne te no te mi nei le to ise va ngo ping sa o al me fa sa o tu na le o fa mam na ma tu de tu no o te le fe ta o tu no mole tu no o la uri fa ma ngia longa pe pelo to no parliament fa ma ngia longa ngoi fa ma ngia longa ko pe pelo to no lungo tu spaia o le tu ala valea Mano mena te mana e finale ia mana mai le tu no e termine mana le tu no i mene fa ma ngia i te tono al parliament o le parliament sa mo ato le ngoi ya la te no mo ma fo fa ke le ke o ka inga ia tunga tangata fa pene aso lava o te tala noa i le fionga pa ia le tua e fa matala i le ngoi pe pelo Mano ata noa e ise simta upu a tata tele yo ta telefon ya malo na saya le wa salo yo wa maya ko ina ya u fa polo le sa ya o te mona ia mana ia no na tatu wanga i loia tatu kalapo ia mo le ni fu vai ngore chafi ona fa mai a tuile ia o se au nanga mai le tatu tunu sa mo ni vai ngore ya Lele ata noa tai ia o le fa fonga mai lo ia i nisi ne o tala un fai una tu fantasia ia wa foi le fa fonga mai le tatu tunu ia i le nei ko i vai ngore chafi au na tu ne lango mai le native events and heritage ia malitamu ia services by tele masami ufi o le native events and heritage and family services ia o lo tapinaina so kana velave sa monei ia ala le tapinpenanga ma sa uniuringa ia mo pa i poiponga i miu sa pa i palenga ma musanga ia mo wan pale i tapinanga mo le tewino ho so se au unina mo so kana velave pa so tai sum tu na kanti paulo toy numero de telefoni o le fitu ono fa fitu pa lima mo poi fa sai ia malango fi pea le sunga ia miti Edwards ia mo na alo i melpone au Australia fa sai mo le soswani fa mo wina poi fa sai le sunga ia Bola Bank ia i Christchurch i New Zealand mo le future mai mo tapo por kalame i Samonei ia ai lingata po ilea o Sina Lay Burton ia mo le au mai i Samoa ia o tulanga ia whaanri e toi te tātou o nanga tala o le nei iafti. Ua whaia nei se wala au le sunga ia tula epa sai lele malila ngoi. Le sa taitai le tuangai o le parimene a Samoa ai o loo whaamano lo le tu mau le ponga petalai ma le parimene i le minsta o leo pa le pui ma le ola toi puataina le Fau Harry Schuster ia whaaleao ngā ina le leisene, lea na ia whaamaunia e ki lia mai ai i tua whana maututau o le atali o le minsta o le kāpenesa ia la uli le o te Schmidt. O le nei whana maututau na au mai lea i le asasana te nei i se uta se waalele na tau mai whaleolo o lea o whaamaunia o ave i tua i se pemita
ua ave ai le whaatangana e tā ofi mai ai I Samoa, e whaofi mai ai Samoa. O lo malanga I whakore li komsina o leo au au longa I tino Pilipo. O le pe mita pe ona sanoa au au mua atu. Na au mai ai nei whana mapulu o lo tā ofi mai I le atunu e tauala mai le laisene e na whaofi mai le atunu e tauala mai le laisene o le alo o la uli e au mai ai whana maututau ma pautua I le atunu ma lau pune o fesili e le maoti o na whamanino e au o le fesili fo I mana kulimia le tātou talafou mua o whana maututau o lo au maia e toi whātu watu I le lautele o le atunu pe oni tangata tu maoti lua pe ua pesilingia leo whapitoa pe e mana o mia nisi whana mo le atunu I anti na e olo pai le teimi le nei lelu pe ua iai ki whamatauina o le soifua po le saonga le mu o se tangata anu o tangata anu o Samoa ua pai ai se whaiunga e whaatanga mai ni raa na menti mo tu tau Samoa pa e iai se sota inga o le taunga mai o le utapana mo tu tau a o to e sea ia le komsina o leo mai Samoa nei. E fōringa mai o le anga I nei whinunga whamatalanga I le whaapaya ma tautua inga sa se ma upu tau whai wana lafo I le teitai o le whatuatua I le atua Samoa o tasi la uli leo te Schmidt anga I atu I le epa sa ilele malia le ngoi I le whamasinonga tua inga fo ia la uli wa wha tu fo ia tu I le epa e laua lunga I nei whinunga o le a fia I le tau whaaleanga tangata o le defamation. Tau no tu I le epa I le whaiunga le vai a sona tea o le a o fia I lana tangi whaasanga I a la uli o sana whaasea I le televisi a le whaka sa lea o lo whaasaralau ma whaatala noa I nai la uli e le di whaasaralau o le vasa tapuala o lo apu. Whaalia tu I le epa o le tau whaaleanga sa whaia lea e la uli a o whaatala noa ina e le vasa tapuala I le polkalame a le sea le soa le pule. Ta sa noa fo'i a tu le epa e ta tau I a teia o na whaamamalo na ingoa malana whanau I tu ua inga sa whaia e la uli ma sa ia whao popo o le a ianga I loa e whaamamalo na ingoa ai mese o lana whanau ua tau le ngaina I tu ua inga so o na pai. Sa noa la uli o le a ia sui na fo'i tu le epa I le ai o se ngai o inga na whaia e tu le epa I le lua pe se pulu ma le wha. Ona tu ua inga le sua tu si I le mi tau tupe I le nā teimi le ana wha malo lo ai whaumuina tia li unga I le lua pe se pulu tolu na saini ai e whaipule se pulu ma le ingo le HRPP se tusi e tāpa I nai le wha maa baenga a le ri minsta I le wha o ngā inga wha soli tu la kono tupe. Ai le ai foi se mea na whaia I ai e tu le epa. Ai meise ai foi o se isi foi li poti mai le ofisa o le sua tu sisili I pule a ina e whaumuina tia li unga. Ia me o le lua pesfutolu I nisi foi tu o inga mai te usanga e lua pesfulono le lua pesfulu le lua. Na tu wa ia foi e la uli tu la epa ma pesili pe fia ni miliona ma miliona le atunu ua whaonga se ai le ai se ngā yo inga tui la epa na whaia iai. I le whaatala noanga lava lea la au lima tapuala I le aso tolu o Februari o le tausanga nei ta wai e la auli e fia miliona ma miliona na ave whaaskolasipi ai whanau o whaipule ale HRPP ai mata matapua ia isi whanau o Samoa. Saunga fo I la auli na tutongi e le malo le aveina o whanau o tui le epa mo tonga pitinga whaapo mai I whafo ai le iloa e le kapineta. O lo afu fo I la auli tui le epa I le silingi e ina e tui le epa le mafuanga na muri ai fua I le malanga le minsta o tupe le fionga ia Mulipola Ana Rosa Molio I fiti ai le iwa la awina ai meise o le silingi e ina e tui le epa o le ave atoa o le tasi ma le 2 miliona tala o le poloketi miliona tala e whai ai le ofisa I le whanua o la uli I lona I tu malo
ma o le a tongi fo'i ia ma le lisi ai mata fua lava ia lona i tu malo. O le uatatia nei sa mata upu le matanga benga o leo whare pui ma leo la toi kua taina e ave se ai le mana onga leo lo mana o mi ai le matanga benga o leo ma le komisina e sue ina uma ia ma molia tangia le tunu i le tau wha le ngaina ma isi tangata e tau tau walea ma wha masani ai le ingoa po le tau le leia o le isi tangata sa no mo atu le fionga le komisina o leo pa le pui apa au longo i tino Filipo o le matua i te leo ngā ruenga leo e whaia i mata upu wha penei e wha to a iatu e alu ai le teimi ma le tō mai o li i mata mai tai sue e alu ai ai o lo o mawhai pēa o na whaatino e nisi o lo ia o iei nei e mata upu wha penei o le mata upu tu le epa ma la auri lena ta ua mua e ono wha mei i le whainga fōu pele ai o le mata upu lo fōlo polai le sua o lo fiti wa ai le min stau ngā ruenga i tu le epa i le ta vale wha wili wa uma na wha o ngā na wha tau mai au se tālia ma wha pipi iei lei sene po private number plates sa moa na mā fuai fōi ia le asu o lo pe o lo polaina o le lua fitu tolu na ave se ai le tula fono le nei ona fete na i man tula fono o lo pui ai le ngā ruenga wha tu stana aena toi pasia ina le pale mene i le tausanga i lua pese pulpitu na wha o ngā ina le tula fono le nei le lua pesuiva le na mōli ai king pai popo i lona wha le anga ina o le ngoa tau le leo a tui le epa i ne tua inga ale a li i lunga o se ata tifanga o lo o ia tua i ai tui le epa a o vea ma pare mia i le tau pulenga le na fasi o tia ai le fionga luanga lau lewa ura kamu o isi foi tua inga king pai popo ni le pule o le wha ulu fale inga mai lea o ni whana e tui le epa ma o tui le epa o tangata e luna tanga yale e tuku na yaso na fale pui ai na king pai popo i le mata upule nei i kanale po ele na nei na fai ai se sa ni jo mo tu e fa to ni ni fa ni na se ni e a ver na to tene na la na fa no fa no swapa o la ua ia o sina la ma ni ni fa ma sina lupo le fa ten por sio ni fa na tena o le sinonga na tene ni fa na de que fa tu sa poi ma con sino lango na na leo na sa ninga fa to te ia le di con standard no no swafa de fioma ia le sa te rapi ba ai masa a we tu ia te mai te min star mata nga mata mua se umanu va sa tis sili onisi oli pa mesino pa no no swafa mari fa na na ni mata te listala ai mete ole au na sa no to mai te sta ia mata mua o le fionga le au pepe ma te lainga ia masina lupu ni tu na fa fa mesino wala le to mai ma poto masani ilo no mata upu ile pa mesinonga le vai so fo la fa to dai le presidente lango pa mesinonga pa no maswapa le o to fiena ne ya ile fionga a masanga Michael Sona lole le sa vera ta mai nei o se sui kom sina lango le mata nga benga o leo ma pa le pui tara fai o whaatanga solpea fuwhanga Samoa mo le tali malo i nai i le tātou tunu o le pono lona 2 a whaululunga o te i o malo le taipulenga a Peretania. Ma Peretania ma o lona winga le a wai mai iai ma le whaululunga o malo le taipulenga lana fionga i le mai estete e sa lesa le tolu i le tausanga pou. O se tasi o tunu o le Pasifika o le a tali malo ina lea pono i le tausanga pou lua ke lua pā ma i le teimi nei o lo panga solpea tāpenaha ma sa uniuninga anei e tunu o le Pasifika ma watu nei li poti ma le whaatulanga ina o tāpenanga uma na paia
ia i se whaaiunga se teimi alo toi mamao o November i le tūsanga na tēnei sa malanga mai ai Samoa. Se komiti whaapitoa e tanatanga i ai Sauniuninga a Samoa mo le tani maloina o le whaape moe ai pe ona saunoa te mai te ipani mia o lea lava ua ngā sofu whanga o le tani ngā malo. Sauno po i fia me sa fia ma whaapitei e le komiti e whanga solongo o tāpenanga Samoa ua iei nei ma e le o toi mau whiriwhiri aloa sa komiti whaapitoa e te inga tāpenanga uma o lea wha moe. E lima se fuluono atu no o lo i lalo le whaamalu o malo o le tau pulenga ma o le a tali malo ai le tātou o tino i le tausanga pou lua fe lua wha. O nisi nao nai tala watu whaatasia wa foi le whaafonga ponga mai le tātou o tino i le wa nefo i vaenga o le whiawhi ia tau i na manuia lava ia whaasau ngā tutoe le tātou o tino i le nei po mau se whai ngā malo longa fi le mu ia ma le ala usu po i fi au mga duenga i le aso a tae au tai whaafonga ponga mai. Malo, tai tere lawa fionga le ata noa le tere sa Crichton mo tātou talafou le nei fo i aso longo whaatutuila le whaafonga anga le mamalo le tunu au e sau noa wa tala i meo tupu da tupu tau tupu so tātou malo whaapilipili o Samoa ia tau iena i anga leile atua mawapea lo soifua malo lo ina le manosi ia tātou te mafuta i pea tau tua ina le mamalo so tātou atunu e ala le longo puia li ina i meo lo tupu mai Samoa ia ai atanoa ia tele atala mana ia fo i whaalongolongo atu tele fo i mara whaanoa noa ia i tūranga o lo fitu ia i pea le mamalo o se tātou atunu i Samoa ia e me se lava tonu o le palemene pei ona ia i tua inga i le tarafia ngai ia male i fo ini whaavae pei ona i se vai le mamao i tua o le tūranga o ala mea na le tala noa ina mea ina lava vai taimi pe a whai e moni e a meo tonu mea uma ia e wile atata noa ia te lelo ia tole a fōpi se mea fia tala noa ai o te lelo fo i pe i se mea o to ia te oe te fia sau noa i nei po ia ai watu ia le ava noa te sau noa mai le maro le atunu ia matatou tau maa vai ai fo i moni nei taimi ia tei lava anu usai fo i le vaenga lea ia le ai tei lava ua umatua o matau pu mai Samoa nei ia ai mo le tu foi man whaamalo man whaafitai ia o lua fionga ia tu sai po i o le tātou Porkalame ia man whaatana noanga i le po i vaenga o le whiawhi ai mese ai o tātou talapou ia pe ana matu sa matu whaamatalanga ia mai Samoa nei alofangia le tualanga ia to le tātou tuno mo pai ngā malo tonga i le nei whiawhi ia ai mese po i la lausu i whiau mga duenga ia o le aso a tae au ma le foi vai aso ia papenao na alofangia i le atua ia le whaapunga mai i le tātou tuno i so stafa o le nei lalolangi o lo maua mai ai ia le apo i le tātou Porkalame ia se e tātou toi whailo ai foi ia i le tae au o le aso lua ia ai mo i la tau peo lo whaapunga mai le afiafi nei ia o ia le ono iai le ele o avano mai ele te sili le asolulu ia o le o mo se petu na ia tono la mo se avano ia ile taiao ia o le aso tofi ia ngata po ile po le pai unga po i o le vai aso gaspari ia ona toi mo i po ile statu so tainga ia mo le tātou Porkalame mo le nei lava i tūnā o le whiawhi tai i le whaafonga ponga mai i o lo whaatasi mai foi ia ai foi se upu whaamaru duatu foi tātou tunu se upu le tau tamali i lau whaafonga ponga mai ia mai a teo nei Samoa ia papenao na talo ia lafo inu le ai ngā ia ai mo le nei tūnā o le whiawhi ia papenao na lopangia le atua pai ngā malo longa o nei po ia tātou tuai whailoa ia i fo i se teimi o i luma ia o le nei po i vai aso e pei o na whaanga soro ia ai mo le nei tūna o le whiawhi whaafitai ai nuu whaafitai fo i lau whionga tole poa me sunga ia mai e whaafonga ponga mai e le tātou o tono
ia e pasoifoia mai sa nei Soifoia atanoa. Ua toe whanei minute o Natale o le itula se fulu. Mori foi fa malo ma fa aftai le mato autustusi lungo apio folinga ai me se foi le tato YouTube mo le tustusi mai e foi o tau fina ngalo ia o tele foi o tau fina ngalo ia mawai foi manatu o le maot Samoa vi ingo le atua to le fo ia e malien mato autustusi o le si mato komen fa pe mai to le fo mai u ma na ia pe atu ia le malo ia awal to e ve ia se tu walalo ai e alu se iaru se ngot la te ata o la tau faita watu ko meni lai e sau no me le fionga te sidi ai fa pe lo ai o lo ma sau no anga te sidi fa pe ia o isi fai mai tu o le malo ya o te le no fai no tu fa o me me se fa pe nei telefo le yan me sin ta wa pa u fa pe na ta po kalame ia ale tato finaunga tato sa fa fatas ya le fionga le te sir tu lepa ai me se foi e van fa pai le chapipi la to wala nai to no fam sno o la to ya e longo vinga na ya tato fa me ku ai pe alun malo alwa ya wa ngoko ya le ai e o te ma fa pena le ai o le fa pe ngoko na la to ngoko mata to noi wala ne se tato e ma fa e tu wai pene malo e alu e alu fea le ai e a tatu wa lofa e tatu wa tunu ma tatu fa sino manga e wa mo i lava a sao me nei e wa tili ana ma tua finga ta ya e me se a tatu le wa foi na fora foi sunga e laudi e se tasi foi o tatu sui fa salau o New Zealand e wa mana fa me puna i no foi pe no foi pe na longo vinga la ta mai ya tatu le aila a one tatou a fa ke me ta pune ne me ane tatou ia no foi fafo o e ne full story e o tatou watu pe tatou intangata e se finale ai o tu langa na nei e le te tau te o te tu lava mero e le finga te sile tu le epa le ai pe tatou tine no fo le fia ma le fia afe o tau sanga i fafo e te latu ala e tu mai lau fanua ma lo fasino manga tu langa le wanga e ne tatou malo tatou mai e melanga e mana e tatou tata noa pe ma fa nama ne me ane lava fa pe anga o loa lava anga kiri ma fo fa pe nga to le fo ya fa ya na da la to fai mai nei e tu ma lo e alu fea e ngoko ya awala ni ngalo ya tatou e ngoko mam tatou ya pe tu langa na te fa tu atu ai tatou autustusi ya awoni tatou finga e ngoko ka ko malo ai ka ko finga ia maua le me tonu tato malo. Taton fo tato po kalame na mo ne yaso pa taitele lon sai manuia foi fai nga ma lo ngol nei po me se foi fa sau nga sa mo ta po inga matua i maota malawa so se me o lo mafuta mai ai manuia fai nga ma lo ngol po ma wa se miti mali e fai se tatalo mo ai ia male telo le moi va vale la to ia e fai fo wa ye se upu wa le tau tamali fionga ta pa fa sina malo tangata me foi le ata no te sa fale o le atua lo fina ngalo i manga lo aile au nanga mo sa movi ingo le atua anu a te le fa to fa tu le tunu le foi lo fe tu le sunga ya va uiva fuai le maa ia le vai se o le te oti ai o te oti me lunga mo to sa movi inga le mana ia lo oti mai lunga po karabe ale vai se o le te ki i pe te vai fanga la o le te oti ai nanga le te vai ato o le fia oki mai lunga i le e si e tu lima tole fua au ki oki mai lunga mo to sa movi inga le tua ale so se au kukulo wa fa ngone tunu ade oki fa le ai ia le sungana ia pa uiva fuai le ma e mamau le au fia oki mai nunga po kalame ya arvia oki nunga e mamau le au ku sa o lo o la to fa tu ia e fa so i foi ia Samoa mai le mau te Samoa vi ingo le tua isini o Setalia